session kahowna hu khou, api Doctor Lily Gangmei, aniu tuang CMO, New Delhi le, khatni Doctor Mejin Lungdangmei, MBBS, PDCR, MBA, Attending Consultant, Institute of Urology, Robotic Surgery, Medanta Kidney and Urology. Kumna api le abungc kanei ta, kanei nei khang aniu zianmei tuang kaipat, kumna api mei la ruina kangna tilalou o. Kumna katuang meaning tei ni explain swlou tho api kanei nei kang khang mak kha. Nang khang ni, wa ka ha pe na e, nang thai sui de ke ni, best plant, air purifier ni. Microphone ni sin mu dam za di do. Sang de ni. Nang, hei, nang chui chui si lo khang ko tho ni. Borari kai khang lo ni ni. Kai hung ta ni ni. Hei, lung gai, lung gai ta tuang plan ni nai thei ni. Sia ke sin. Mei pung ni, puan ni kai, mei lun ni kai, mei lun ni kai. Doctor Mejin Lung, api kamei, api nang rui kum tiilou kan kan mathang thang swna ke. Thuanc ku the, api le abungc magayna kaganv rey patna gangloumei khang ta. Kumna session, second session kha khou khang sw ru khou. Atau aniu tuang, aniu tuang chief guest ruina aniu khang advice timei ganv khou saloumei ta nurse ha multitasking, aniu tuang multi talented show ta taw kahowmei the. Kumna hand washing dance. Mei ha lu Regina Gangmei and team, katuang team rui kaganv kala bam tho. The, second, aniu tuang second session tei laalou khou. Short speech from guest of honour, aniu tuang chakhwang swmei Pou Libi Thaymei, hei, sir ruina kaganv gang laalou o. Microphone hei lou mak sin chalu ni cha tu. Mi kum meic guayna loumei than lou de ni. Ai thu, atuang speech tei only one page ni. Khou ta 50% thu aniu tuang chief guest guang lou ka sin sa ta ka the kum thu only 10% na the khou na. Gay the, thuanc ku e. Yes. Hei ta, nangniw tuang program first Ruangmei nurse nunc tuang get together tuang program tei kasiam thau rap khou rui na ni guang nina, kummei thu gay hangmei program e, kummei tei neihlana ningtow bam tuang the. Tingkum nangniw Delhi khou bammei hei ai thu tingsan mak e, thau rei 97 khou rui 2000 khou bam rui e tang 2019 khou rui na second transfer Delhi khou bam da tingsan mak e. Mi zauc tei khou tuan bammei seniors nunc, nurse nunc thu tingkum ru bu sui bu mei ni nai the. Mi zauc tei sei khou Ruangmei nurse tuang kummei tuang form khat ta ringcthau bammei twmei thu sei kum rui na first de ni. Na hei hei ai rui na ningmei, Ravguangc rui na nangniw khou taanv swlou bam twna khang e twmei ni. Hei nangniw jati khang, aniu tuang family khang, nangniw rui na, aniu rui na ngam ngammei tina sini kha ni na kapit patna form khat swna kasiam thau bammei hei ninglou mpeyna nei nimei lai. Ai thu Ruangmei form Delhi biak thung rui na mainly sa ni sa puni, nangniw ta let's work together twmei tuang hei ta invitation tei ni la tii khang bam twmei thu Ruangmei form Delhi khou hei kanu ni tingsaeng mak e khou twna tingkum padeih pung na di e. Aniu Oja Machun rui na first kamei chairman phunglou e, kamei transfer tatmei ta kaniw mansei phu na phu tuang mak na ta thu suaina lou tuang de. Tingsaeng ni tingsaeng mak e. Aniu tuang executive, aniu huayney guang secretary phung, ai senior advisor nunc, executive nunc, pastor nunc, kaniw guayna rui tuang support rui na taw phou gayna ta kai bam e. Hei rung khou Ruangmei nurse nunc nangniw rui na kummei tuang form khat kasiam dana, nangniw rui na first kummei tuang meeting sei hei khou bammei thu, aniu Ruangmei form thu neihlamei khat, aniu tuang helper, apex body khat nai the twna thu neihlana bam tuang the. Kum hei tuang objective khou rui ni nangniw tuang aim and object, nangniw tuang theme hei United in Compassion, Empowered by Care. Hei kum zauc khou pi aniu Ruangmei form mei Delhi khou nai bam the. Hei rung khou tei nang rui na added apex body swna sw puni, Ruangmei chamna form twna student union tuang form khat ni nai. Khou tun tei ni nangniw aniu collaborate swna taanv mi guayna taanv cham khou twmei kariak ni mi tuang the. Lat ni ai thu sa ni sa gay ni tuang lam mak ge, tina khat kan hei na kum salou dat. What is the full form of nurse? Question khou ni the. Lat sa thei. Than hei tina lamei ni. Lecture sw ni kung tuang de, mung locus tuang thu sa, mpeyna experience nai twna khwang makhai ta ai lak kani tiki. Aniu thu question tina than gay nai puni the. Full form of nurse, R rui na kum phu tuang, noble, N rui na noble, U rui na understanding, R rui na responsibility, S rui na sympathy, and E rui na efficient. Kum sa. Kaguayna khatna sini, kazauh mak ki ta nuh makmei tuang quality sini the na nurse ni. Question khat ta rui na, who is the father of nurse? Father of nurse. Who is the father of nation? Mahatma Gandhi sa. Father of nurse ade thaymei nai ni. Thaymei nai ta pa ze thauna answer na salou zau. Father of nurse ade thu tina odd question tu di ke. Ai rui na research sw khou tu. Thau ya. Mother of nurse thai ki father of nurse? Mother of nurse na, I can father ta than ni na than. Nang no chum ni chum ni thai mak ge, kum ti akhou thai answer. Florence Nightingale ta. Thai mi de, nang no nurse rui na, hei ta ken check sw da thu chum ni chum ni, ari khang mi thu. Florence Nightingale sa pui, father, she the founder of modern nursing na sa. Chum ni chum ni, nang no check sw. Kamei hei Italy khou rui puan za re, born in 12 May 1820, 90 years ringlou tu e. Kamei ti hei Lady with the Lamp twna ni thai, aniu high school life khou hei tuang, katuang poetry kan pa tow e. Nangniw ke pa tow tuang ni. Lady with the Lamp twna pa tow khou. Mu thu mu da ngam the, taw cham makmei sini mu the ki. High school tuang thu ning thu ni tow rui ki. Atuang pi khou thu tina strike sw tuang ni. Lady with the Lamp twna ni. Once katuang pary ta poem khou swna pat tow e. Florence Nightingale ruina sa e. Khat ruina, Aristotle samei thu sw ni nangniw. Okay. Thau sa ni ha. Aya ta samei e. Sai tu nurse tuang program ni nurse tuang than ni dai. Kamei hei Greek philosopher e ni sa e. Kamei kan tingsaengna before Christ khou paloumei pu. Kamei ruina khat kumna, kamei ruina khat saloumei nai. Excellence is never an accident. It is always the result of high intention, sincere effort, and intelligent execution. Hei ta ai kumna thengna khou, nangniw nurse tuang rui twna hei tuang kamei ruina, philosopher kamei ruina hyloumei. More than 700, 800 years hu thu ruina kamei ruina hyloumei tuang definition hei, anu nurse tuang khou, anu tuang phuam khou mpeyna chana e twna hei pat tow tuang. Excellence is never an accident. Anu excellence ta sw kho twna anu sei kapit pat bam tuang e. It is always the result of high intention. Nangniw ruina intention gaymei khat swna hei phuammei form sw tuang e. Nangniw tuang sincere effort ti twna sei hei kummei program hei nangniw tuang taanv azu azu zinmei nai ni. Mata khatna night duty swna, lakhwan morning duty swna, afternoon swna, mata khatna thaeklou ni twmei nai. Bam ni, bam du ni mpeyna nai. Nangniw ruina hei ta kaguayna ta sacrifice swna, sei guangmei zaeng ruina hei program success tuang e. Na, sincere effort nangniw rui ti the, and intelligence execution hei ha, it should be a continuous process. Seina nangniw rui guangna attend swloumei nina luaimei na. This is the beginning, and it should be a continuous process twmei hei, nangniw ta katiu la nunc ni e, meic guayna ta. Mei thu hei phuammei khou loumei hei, hei with high intention, with the nangniw tuang good intention rui khou mei tuang phuam e, sincere effort hei always ti khou, intelligent execution hei anu kaguay thak mana hei ta continuous hei ta kum ti bammei ta thu aniu tuang objective hei aniu tuang mission tei success sw puni samei hei lungcgaymei tei daw ta pi tuang e. Objective and mission tei aniu sei pat bammei hei, aniu hei rui ni ai nangniw ta kalian nimei tuang e. Nang khou tun rui guang bammei hei sei, what can I get from this twmei ta aniu ganv keylouna, what can I do for my community, for my family twmei khou objective tei tat sinna guang e sa ki thu aniu always it will be a successful organization, successful form. Aniu ruina sei hei kummei tuang program sinthau bammei hei, what can I do for my community, for my family samei tuang objective and mission tei aniu mansei aniu khat khat khou nai sa ta thu, it will be always success at right from the beginning of our family, aniu tuang community, and as a, for India and as for the whole world. Nangniw hei daic hakmei tuang responsibility lana bam tuang e, nurse nunc, nangniw health care workers nunc, doctor nunc, kum zaeng ruina aniu tuang community khou, aniu tuang family tuang hei tuang objective and mission e, what can I do for my community, for my family samei na ta tingtow aniu hu tat khou samei ta kalian tuang e. Thank you, thank you. Kara introduce sw khou tei guang dana salou salou nu ta, ai kummei single de sa, ai double di the. Salou ni na guang di tuang e. Plus aniu tuang chief guest ruina daina syan tiilou kan e. Ai thu envelope kanana tii puni, nai ni mang ni ni thay mak ge, kasing ni sa ni tuang nang mak ge, lungcsimei Rongmei phuam khou rui guang tuang de, Rongmei phuam tuang zat rui na tuang family tuang love and gratitude ni small amount, amount tei ni sa lak khe, akaipui khou ruina, aniu tuang president ni, secretary ni nangniw guangna hamla lou. Kapui zanc ruina Amy sai, kamei ni kapui Rongmei the, kapu ruina Heingang Rongmei the, kum tina pura khat the, mix up de. tuang guest of honour Pou Levi Thaymei kamei ruina duina latsa gaymei aniu khang saloumei tei daina thuanc ku e. Kumna mathangc khou khwanna bammei ti de, hand washing dance. Nurses guay. Lu Regina Gangmei kaniw tuang team khou ruina zauclou da kho. Hello. Aniu taw hand washing dance lou puni e. Hand washing dance hei mpeyna karuaimei dance the. Mei hei according to World Health Organization, WHO, recommend sw bammei hand washing dance hei at least 20 seconds hand wash sw tu e. Kumna aniu guay ruina kai khou na nunc ta, akai tuang ganv sw ganvthau nunc ta, galau nunc ta hand wash sw samei ganv khou kaniw guay steps nunc hei properly swmei, just few seconds na gangmei ki nai na ni. Kumna mei tei ana pui khou ni ai how the, kumna kum sa dat sa dat bam tuang the, few seconds at least, liquid soap tei laa lana kaling thei khang ni, mi rui how bammei germs, bacteria zu nai, mei kummei leina zu zuna rui laa thuak ngam nimei tuang khang aniu guay hand washing dance hei anu sw swmei, kumna thaymei nunc ni nai bam khwang e, thayloumei nunc khou ni muh dat dat ni nai de, kum mei khou ruina kum thaylou karuai dat tho, kai tat ni ni kum practice swlou tho, kumna leina zu zu ni kan thuak ngam e, mei hei mi rui how bammei, baanv khu katuk nang ni, baanv hei cracking tat le, kumna moisturizer rui ni teilou tu infection ni gu dat nuh tuang chance nai. Kumna OT khou tamei nunc thu thay bam khwang e, kumna baanv khu katuk langna baanv cracking tatna, how tei, wounds nai khou tei infection gu dat rina ni kumna, moisturizer cream kummei ni teilou dat nuh de, kumna mei khou ai ruina RIMS khou nursing sw bammei ganv khou medical camp tat nina ni nung pa nai thu, lei khou tuang example khatna salou e. Mei ganv khou tei camp tatmei ganv khou gang bammei na nunc gay thu, naina growth mpeyna retarded swmei ki nai e, tingkum thu gay si ni, zauhmei ganv khou. Kumna, ui san nai, tingkum thu gay si the kabaanv tei, phit karo zauhmei twmei ganv kabaanv tin sang phak sang na, nap tumei ganv khou kabaanv khou sui tru ru ni tu bam khwan lak khe, kabaanv tin sang sang na ni tu bam khwan e. Tin tuang formation ni nai tan ne, ni deworming sw makmei, kummei knowledge, gat matmei ki nai e, kummei tuang growth retardation, tarik pa kang khou tarik pa, gut simei memory power mpeyna low swmei ni, mpeyna, reason tu mpeyna nai the di sa pat the, saeng khat pat the kumna. Aniu ruina taw showcase sw nimei hand washing dance hei step number 1 khou rui 7 nai the. Each and every one of us aniu guay ruina one by one step tei show swlou pan the. Akhat ruina step khat, akhat ruina step khat kum swlou ngam pan the, mei tei zauc sui zauclouna mei tei follow swlou tho. Ni, thank you. Guay dai. Lay sw kaluai nimei nai ni. Okay. Hand washing dance. Api Regina kaniw tuang team tei ni thuanc ku the, how gay the ni, meic guayna. Bakai ni kanuk chui de. Na mathangc khou, slight change ni. Short speech from special invitees. Special invitees kakhou lasa duina zianmei lasa salou nimei nai thei guangna laalou o. Meic guayna ta, good afternoon. Atu very informal tin de. Ai sei, nangniw meic guayna ta how na neihla e, nangniw tuang numbers ni, nangniw tuang taanv, nangniw tuang profession. Nursing tuang profession tuang quality ta ni. It has extra effort, extra dina, like, nangniw tuang theme khou salou compassion and empowered by care. Samei lakang ha, it is not there with any other professions. Nangniw khou na de, nangniw azu talou bammei ta. Nangniw mpeyna taanv din bam e, kumna khou se nangniw hei tuang, in spite of that, nangniw hei ning panei kum swna enthusiasm naina show sw, collective effort sw sw bam mpeyna appreciate sw e. Nangniw mpeyna taanv ni, nangniw tuang mpeyna caring touch, nangniw ra meic ganv sw tei healing sw bam khou ni. Hei a, it's so important in process of healing. Maansei azu hospital khou gang bammei, maansei azu gangna neihla na mpeyna nai kani, hei tuang suaihiam ni mpeyna nai bam de nangniw khou. Nangniw mpeyna taanv, taanv sui de sam ta hei appreciate swlou bam tuang ai bam tuang de, ai ram khou sa sa bam e. Nangniw mpeyna appreciate sw e, nangniw tuang enthusiasm ni how e. Last time ni ngaimei ganv khou nangniw tuang team pat de, nangniw tuang majority the nurses sa e. La, hei tini mpeyna howna mpeyna gay hak de. So, hei tuang enthusiasm ta louna, nangniw tuang taanv thei layna, nangniw kum taanv suina taanvna sw kei o twna, hei lakang salou ni de. Nangniw mpeyna appreciate sw e ai nangniw tuang profession ta. Because taw next generation ganv khou ga changes gang ta ti de. Because even in profession ni doctors khou ni tabui ni, kanu diversion mpeyna gang tina. That compassion and care sam ta lau gang khi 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 de. Sin thu, taw nangniw bammei tu rana right intention khou right guidance tiilou ta ni, gang ta nimei ganv khou ke, kanu tiki nangniw ta howna taanv suina taanv puni, na samei ai lum e. Mpeyna neihla e nangniw mei zumei ta howlouna, nangniw ke nangniw tuang good number de ni, 140 dou sa de ni, 140 is a good number. Ni, ke nangniw tuang enthusiasm ta hei association form swna samei ai congratulate you all and thank you for inviting me. Ani salou ni e. Atani kagawlou mana, niw luai ta daina tei lu. Kumna ani question khat na than ni. Theme mei thau rou point swlou kum sw na than ni. Secret ni. Theme, especially thaymei, api thaymei ni. Kakhou ta niw rui na responsibility tiilou tina. Niw ram kaguayna just suddenly niw form swlou khou na, responsibility tiilou khou kamei rui na kian, khou swlou thaymei rui na help lana. Ta mei guayna niw discuss swlou tina. Mei lou khou sw hei na khou tiilou sw. Last khou mei guayna na choose. Voting system. Mei tu atuang question ni alan tuang pu the. Pui hei brilliant swmei pui bang rui na swlou tuang pu e twmei ta ni, mi tuang final decision ta. Mpeyna move swmei tuang theme mei na ai kumna ani sa howlou ni na de. First thing that came to my mind, Mother Teresa tuang ravkai khou sina, ni mpeyna taanv taanv chuina taloumei pui ni, kai khou sina hei mphang tuang e na ai ning e si. Ni kumna nangniw tuang theme na, ai thu pastor the, ai thu Bible pamei pu the, very, very theological. Poubauhmei Jisu Khrista khou compassion mak tei kamei khat si kam mak ge. was moved with compassion and he cried. 1 Peter 5:7 sa da kane, cast all your cares on him because he cares for you. Poubauhmei Jisu Khrista phaan aniu dinglinna, compassion, aniu tuang chief guest le kathiak kan tuang e ni, nzianmei naimei thu aniu lau tuang na rau e. Nzianmei ho rau de. English khou love twmei de ni, love can be in different forms. Ki compassion thu only one form de, which you find basically only in Christ. Kumna, aina theologically sound sw hakmei tuang la ka ngai pa de, kumna Jisu ta tii kapmei kiu compassion. Jisu ta tii theiloumei kiu aniu khang tikeylou ki ni, because of his compassion for us. Kumna tang na, ryanramei na thiu Jisu Khrista khou aniu tuang purit phaylou, because he cares. Two words, powerful words, which is so close to Christ's heart, ni, are right here. Kumna, united, nangniw khou compassion le nai bammei thu, hei care mei nai bammei thu, Nruangmei nurses, Delhi NCR a tabui nung se thei lun bam e. Ki the moment you lost this compassion, it will be only a theme. You will die. Kumza hei tuang compassion le nai bam san khou ni, you'll do, maza rui ning mak makmei pa khang nangniw ta ngam puni. Guang katuk mani nangniw kumna theme tuang khou ni, revisit sw dat na, do we have this compassion? Do we really care? Ni, khat khat tuang testimony tina ni kumna sw o, kum sa la e. Kalam ho, meic kakhat khou compassion kane care naimei twmei ni, I'll put in one word, humility. Humility mang khou hei khat si nai tuang e. Niamhmei khou maansei tuang simrui sw tuang de. Niamhmei mang khou compassion nai tuang e. Niamhmei mang khou care mak e. Kum tana humility twmei latkaeng ha, English khou original language e. Greek khou ni mak e, Hebrew khou ni mak e. Kum tana humility twmei ha Christianmei rui na coin swloumei latkaeng e. Hei katabui khou rui coin sw tu tiki Poubauhmei Jisu Khrista ha, kaziam nunc diu ta niamh kai lana, kaniw phay kiulou lana niamh mak cross sw theiloumei, he became nothing na sa e ni. Kum tana niamhmei latkaeng twmei ha Khrista khou na rui draw swna, apostle rui na humility twmei draw sw salou tuang e. Kum tana hei humility nai tana Khrista khou compassion nai, care nai ni. Aniu tuang chairman rui salou kamei kha, nurse khou N ta tabui latkaeng e salou cha. Noble. Wow, noble. Noble, ai alau mai khou ni, I must confess. Anow khou ai nurse ta lala khatna decide swloumei pu tina. I changed my mind, okay? Yo, change my mind rui anow nurse ta thu da khou pala ra me. Kita ai rui na alau tuang lungning swna, nurse na pusang khou ta lana, puka lana, mi duam lana, rak khat lana, guang akhang na ganv sualou dai tu ni ma tuang. Hei tana de, ni, hei khou na tro, tau tuang de. Ki thu, ni, this is, hei a noble swmei job kha re. Kumna compassion, care twmei a, it's so close to the heart of God. Empowered. Nangniw khou care mak ge tha, nangniw ta empowered sw tuang e. Te, hei, kaling hei chi. Khrista tuang maansei tuang simrui sw ni hei bam ka, he cared for people. And then when he ni act on that care, he was empowered. Kum tana miracles gana mei perform sw tuang e. Even United, nangniw khou compassion mak ta, ni ka sa thu work out sw ne, ni tuang group rui sa left sw kamei nai ni. Maybe they don't have the compassion as much as you have. Ni, but if you have these two, this will last forever na salou ni ni. All the best. God bless you. And this is one of the best, ni, I would say, honestly, one of the best events, programs of the Rongmei. I would say the best. Nangniw rui la samei, nangniw la samei, very brilliant. Nangniw nurse, pukamei na tana confident mak ge, nangniw ning e ke kum mak ge. Ni, program event Rongmei tuang form event khou taro, tu khou taro, they are not as smart as you. Tingkauh na nangniw la sa ni, you have your point, you have clarity. Ni, meic ban ni kum sa ngam mak ge, kum sa ngam mak ge. Kumna, you are the best people, having the best team, with the best future, with the best heart, but that's not going to be easy for your future. Ni? But that is what you have committed, you all have committed for. So all the best, and I want to thank God also. Nangniw khang ta ni Ravguangc kani thuanc kulou ni e, kumna nangniw kani thuanc kulou. sacrifice loumei tu, zu makmei tuang layna ti thau tuang e. Se program khou kahan siamlou the. Aniu alau nunc, mak ge thei taanv, amei nunc na si design sim hilou e. Ki Rongmei Forum Delhi chairman tu katuang taanv hilou na tuang, Rongmei Forum Delhi chairman hilou the. Kamei the Assistant General Manager, ADM, Airport Authority of India. Katamei tu e, mei de, kang khat na si blame sw mak ge, ki meic guayna thaylou khou, meic dai pu de twmei tei salou nimei tuang the. Kumna Rongmei Forum Delhi tuang nurse guay tamei kumna any issue khou, zi khou ganv khou, tabammei pu khat the. Sa tam makmei tei, tina salou tuang the, pu the. Kumna mei tuang United Innovation khou khe ha, kha sa kan e, compare hei rui na salou ni ni, salou kan the. Kanei ni sa, tuang tang makmei na kase salou tuang the. Sai Thampei rui na responsible tiilou tuang ni. Ta how e group khat khou. Tau Bishnupur zone tuang, RBCC tuang, Bishnupur zone tuang director khou bam friend phone tuang e. Kamei ni court khat la pat la ni tu thay mak ge. Kamei rui na adjust sw na kaniw din bam dai how lou e. Hei ta kakaipei tau dance sw zauc bi zan kamei bam na mak na. Answer ti makmei tei. Thau tuang e. Bangalore, Rongmei Church, Bangalore khou pastor mungloumei pu tei, Bishnupur zone tuang director khou phung de re, hei pu tei alam lam ngai sw bammei tei, Bishnupur group tei how lou tei, sa bam tuang the. Pu the, kumna, nurse hei aram Delhi khou, Delhi kadai kani, district kadai, India tuang sing kadai kamei bam gay the. Kumna Guwahati kani mei gay na sa e, Guwahati bammei guay khou tini. Delhi kanei Guwahati khou mei gay lang khou nge na sa e, even Rishikesh mi bam nge sa e. Niw hei ram khat, lat sa thay khou sini, Sunday pum thau ding na sa bam nimei tho. Ram khat zu zu mei nai ta thau na sa bam nimei tei. Kandai guay bam ni ke thau ding na sa bam na the. Na thungc ku e, thungc ku bam tuang the, niw Rongmei Church, Delhi khou ni, nurse sing ni na nai the. Tingmei khat thu Nurse Day, Nurse Sunday swna sw khou. Dim bam ta nak the, ki sai nganv sw bam na mak khou ne, ki se kum thu, tingmei khat Sunday khat kaniw rui ram guayna sw diu khang. Mi tuang Nurse Sunday khat khat hei tang lou khang. Asei nangniw rui na lan paloumei hei. Daimei tuang the, mei tu lei kalui twna church ni service khat hei sw khang. Tim bam khou tu ning bam tuang the. Na nurse swmei tuang taanv hei. Ningting bam sini liau thu tan mak ge ni. Kaningting nai bam sini liau thu tan mak ge. Mei zaeng rui na, mei na nangniw ta thungc ku bam tuang e, kazanc khat thu. Corona ganv khou tei nangniw nurse sw ni mak ge. Corona tingkum nai tuang pa ta. Khoutei nangniw tuang mataeng kai lou sa na nangniw tuang na phaloumei tuang mei na lou. Aniu rui thai chuimei, aniu kai achai swmei the, Thampei ta. Kumna chai thei lou ni bam the, hei, nurse marei ni bam the, marei ni. Aniu bam khou oxygen phau la rou na. Thei nimei tu phau kaloumei tuang stage sa cha, mi hei nangniw taloumei bam. Aniu thu, thei ping the ni kaikhun khou, dungc bammei ganv ni the na. Nangniw rui tabui bui pu ra, corona tuang kandih tuang ri tei, ata rou tuang the mi khang. Thuanc ku hak e, na phone ni, tha ni, salou ni tuang the, chai Thampei ni lu the. Kumna mei tuang, point swmei tuang nai, nang bam mak khe na, question than bam the na, ai thau ding na sa ni tuang the. Chai Thampei nurse khatni, Bishnupur zone director nang nai rui na, khat khou the, sa bam tuang the, thuanc ku the. Kalou na, nurse, ningting nai bam sini, kaliau sinu hei twmei khou thu, officer khat rui thaylou tuang. Za kakai pu, za sw ni tuang office khou tei duang e, Samrat Hotel khou tei ni. Gu ti kakai kum bam tuang room ha. Katuang office tei. Kiu za nang khang zu kai han bo bi ganv thak thak taanv gay the tha. Zingbangc khang lu. Kai han. Mei ta taanv tu lui nge le ta zip khang ni zi nai ta e room nai na. Hei tu kumna officer swmei guay ha. Ningting e twna officer sw tow tuang na. Kaliau simei masei ta officer sw nung ni si. Office tuang time tu rui hian na, zingbangc zaeng khang lu khou, file ta, sw bam ni si, zam sw bam khou, zam ni kum bam khou, doctor tu ni kum bam gay ni. Nurse swmei ni ningting nai sin nang liau si ta, liau si ta. Masei tuang service sw bam ta mak ge. Zaeng rui na, hakmei tuang, ta ni nge, twmei salou ni tuang the. Twna aniu rui that tam kummei chu nai lu kan de, ravkai bam ni nu e. Hospital ta bai tam bammei guay tei. Nangniw khou kalumlou bam e. Ram khat si tiilou bam khwan si. Nangniw rui taloumei huat tu thu. Service bang khou. Down to earth swmei. Maansei rui riau riaumei tei kathamna taloumei tuang ta. Ta ni nge. Ai khap rui na, apum khap rui na experience swmei tei. Sa bam tuang the. Sa bam gay tini susi gay tini tu. Maansei rui kakimei tuang ta tei nangniw thu. Karaengmei tuang makna, napsimei tuang makna, tuang ta, ta, nangniw the, Ravguangc suaihiam, nangniw meic guayna khou, nai bam the, kaniw guangna meic gay ni gu gu na naimei si ti tho, twmei tei. Ai, gaymei ta tu salou ngam mak ge, sa thay mak ge, tiki rectify sw khat nai tei, kum salou tuang the, thuanc ku the. Mister Zuza ti tuang ku hang ding the ta ni, aniu ta sincerely nang rui na correction team za ka tuang ku the, kumna sir, I'm very sorry. I fell upon side ni. Kum cho ke chairperson, chairman kum sa te, aniu hoi te ti Ruangmei pom za na, we are very proud ni, hei ti overshadow sw the na, nang tuang post nang sw the ni, kum ting lo, sorry sir. Tuang ku hei da. Hello, zan mei zin lung dang mei. Ai mei dan tau tan mei urology khou. Thang the ai ni kau lou na. Ai sa thu mak ke mei gay na sa nau the. Ki secret khan na sa lou mei. Doctor sw zan ni. Doctor nunc, mei doctor la phau e, doctor ta gay kum mei sa bam ha. Kachang tu kum ni de. Kachang tu nurses nunc di na. Nurses nunc di kumna. I always try and advocate ni. Patient nunc thuanc ku tan ni na. As nu team gay, nu doctor gay. Peyna explain swlou ngam, kum swlou ngam mei sa khou. I tu gay tu whenever I can, I point to the nurse. Kanu de 24 hours bang na, na tuang ramei, gatmei ni, thayna swloumei. Sim guay tuang mi nunc de, anu tu guest appearance ni, takhan ganglouna kum kabitlou kum salou plan de, na, mi nunc de, tan thang tan zing ni nunc the de bam na, kla sa kum na, mi tuang ramei guay, mi kanu pat kam ni, nurses nunc guay ni thay ni man. Doctor gang the round sw gang khou. Anu thay mi na khat sini ni. Tam patient ni than ta nu mak ni. Nang zimang tui sw khou, tui sw than nu na, nurse khou gang ra than nu si. Anu tuang secret of success and nurse nunc guay di na. Thank you e, kanu rui lungning kunna ta la bam ta ni, hei ta de, kanu tuang siamruai, kanu tuang sacrifices ni, kanu families nai, azu nai ni. So community khou sw tu, kanu ta ni socially sa de, as useless de sa bam tu na. Sam tu meeting khou gang tu ram tu de, ni gang ma ni, katan na han ta bam tu tho. Kakai tu family tuang tan si patlouna tat na, ni khou tu society sw peyna khat de. Hospital gang da tu, thuk liang na the ki ni, society sw peyna kum khat de, zauclou e. Na, nu kum zauclou riu, non medical nunc e. Nu lungning kunna ni, peyna swam twna, zing ganv taanv khou thu, gang khou thu handover sw ni, laa ni, tii ni, mi guay ta swna, khou thu kanu peyna khat de, thuk liangmei taanv taanv the nu hei. Sam tu, patient nu problems naina gangmei guay tei, nu ni absorb swlou ni, nu khat tana, gayna la sa, salou, talou dammei tha. Kumna, joke khat nai, hospital khou, zuang nunc tu, lun zauc tan mai na, kum tu, mai, kalang, kumna tei, nurses nunc tei, sau thrui na, ni, sau thrui tu, mu mai, kei tu ni la, lun ni tina ni, khat ra tu, complain sw za tei, medical representative or medical administrative nunc ta, nu tuang hospital tu kum tei, nurse hu gay mai, mi tina gay mai, mi lou o. Mi se ang si na, mi khang blood bam khou tei. Tina lun na gay mai ni, color tei khang ta, khou khang zing kun khang ni. Padam khe. Kia bam nai. Na, thank you e, mi gay ta, mi gay na kum khat na, taanv cham na taanv khou ni, guay ruang tuang community khang, guay khou gang na taanv bam hei, zuang nunc khang gay thu taanv nunc the ni, mi ke guay community khang, any help khat khou na, tuang number ni kumlou nunc the ni, any time, zing ganv ni than nunc the, tui sw ta, tui khou ta, ta sam the ni, doctor li number la thou na ni, khou tat ta twmei khou swlou ta sam ta ni, mi gay tu nai tu, let's help each other ni, what community peyna, Manipur peyna, ryanra bammei tei ni, peyna khang ngai ke. So, kum kang khou tei ni, government khou bammei guay especially help sw ni, lou guang mei guay khang, taanv bam tiilou tu the, dulou tei ni, guay taanv sui ta. Ramthang sini ai ni salou kham de, kazanc rui kuinai guang guangmei tu e, nana ni thau thau hei. Ai hei now hu kau mak e. I'm already taken tu za ta. Ai the, thungc ku the, kumlana, ai ta ni kumna invite swlou khang ta, Rongmei nurses, Delhi and NCR tuang executive members swna bammei, ni leaders swna bammei ni kumna thungc kum tuang the. Ai rui na salou nimei point thu, 2017 khou rui na, Rongmei Chamna Forum Delhi khatni Rongmei Forum Delhi hei, kumna form swlou the, establish swlou the, kumna, ai student organization tuang general secretary swna two term phungclou e, kumna na tau tau hei, Rongmei Forum Delhi, Rongmei Council Delhi NCR twna ni sa e, mi tuang general secretary swna ni kumna ramthayna sini kumna phungc bam e, kumna za Levi Thaymei hei, atuang chairman the, atuang assistant swna kumna phungc bam tuang the ramthayna sini. Kumna ai rui salou ni point thu, student organization swna bammei ganv khou any emergency case azu riu e, hospital khou tanmei rammei, Safdarjung Hospital, ramei the AIIMS Hospital, ram the any hospital khou emergency case azu paloumei tuang nai e. How tei thow ta contact sw ni so, aniu doctor thaymei nimei khe hei kummei ganv khou ni, accident tuang case pat re. Doctor, nurse thaymei nai the process hei kani ni tuangmei e. Kum thena, ai student organization swna phungc bammei ganv khou, aniu tuang meeting kasaek khou ni ai kumna discuss about ra tuang e. Aniu Rongmei nurse Delhi NCR khou ni nai bam gay tuang the, kumna kaniw ta collaborate swna aniu work sw e the thu gay bam e. In some way, by giving certificate or, aniu ram khat thiak khou aniu collaborate swna sw e the thu aniu gay bam e twna ai sa ni sa top si he tiki thu atuang dreams ta fulfill swna mak khe. Ai lungning sai phau kumna tuang na, because emergency case khou pakna kumna taloumei tuang ta ai ni experience lou tei mo, nurse nunc hei mpeyna kage nai the, kumna kaniw hei, rou taina ni lou bam the, kumna kaniw ta aniu sizin nuh ni the tuang tuang luan khou ai mpeyna ninglou e, kumna meeting azu ni sa tiki thu hei ta, materialize sw ngam khe. Tiki thu, tau hei Rongmei nurses Delhi NCR tuang leaders swna bammei, khatni tau hei, paklouna bammei nunc ta kumna thungc kuloumei e. Samei thu atuang dreams tei nangniw rui na tina fulfill swlouna. So, I would like to thank all the nurses here in Delhi and NCR. Kumna nangniw tuang taanv guay khou, aniu tuang capacity khou ni kumna khou bam ni, kumna nangniw tuang capacity khou ni kumna khou bam khou tuang ta kumna salou ni tuang the. Let us work together. Kumna hei tuang luan khou ta ai sa nina kumna tarina guang tuang the. Ai sa lak khe tu tuang the tiki thu salou ni the ai si kai pei lam ni. Kai ta thungc the. Agan meic guayna namdamei ni, sa zang dimei namdamei azu nai na ni khwan mak ta tiki ai tuina share swloumei. Lat gaymei azu thu aniu tuang chakhwang swmei chief guest, guest of honour khatni pastor, senior kaguay rui na sa ngam ta ai salou dat khang mak khe kumna point thu. Aniu tuang guest of honour rui na, the nurses are the, kanu rui na service kandih khou tiimei tei, Ravguangc tuang service e samei tei, mei tuang meaning tini mpeyna dai ningmei khat the. How tei na ning kei ni ram kaguay, it's like crystal down to the, all the point will be there. And kamei rui na nurses nunc guay hei social justice samei hei, kanu rui na social justice ti hei lemei ni samei hei, ai ni sa kulou tina. Kandih khou Delhi khou aniu ai ni tingkum sui sarup bu tang de lungc bammei hei. Lungc bammei ganv khou Maansei pastor ni taanc chuyna taanc bam the, bureaucrats ni taanc chuyna taanc bam the, lawyer ni taanc chuyna taanc. Kum bam sini, nurse tuang section khou bammei guay rui na, neihlamei ganv khou kha gei liangmei khang e twmei ai chaklou e. Kumna mpeyna daina thuanc ku e, nurse kummei bammei samei hei. Hei chu masing gayna bammei samei akai tuang society tu suaihiam di the samei tuang la bam ni salou ni e. Kumna aniu tuang ai as a law officer sw bammei ganv bammei thei layna mei tuang line khou touch katna swloumei. Asei nursing, Indian Nursing Council Act 1947 nai khang e, mei tei rui na nursing tuang activities, education thaymei, institution thaymei, mei tei covers ta bam khang e. Standard tu nai khang, nurse practice tu kum sw khang, registration tu kum sw khang, foreign cham tamei ta tu kum ta how register sw da khang, refuse loumei nai, allow swloumei tuang kaguay hei, tawmei Indian Nursing Council Act 1947 na cover sw twmei. Kummei tiki tawmei tei ti how ai chui ta khou twna, Government of India rui na the National Nursing and Midwifery, aniu tuang term tei de Midwifery National Commission Act 2023 se pass da ka tei. Taw sa bammei tuang act khou tei nai bammei lu khou tei hi bu nai twna, nurse nunc guay tuang institution, education tuang standard, practice, service tuang standard kaguay nai tut tu ka tuang the. Mei tuang act bang khou tei regulation nai puni, tu kummei tei enroll sw khang, tu kummei tei pass, establish sw khang. Samsam khang khou aniu hei sansi kala tei aniu tuang nurse member khat rui na express swmei na aniu ni kailuang tu bam ni kam nungai ni sw ni. Kandih ram thang tu tat anu tana service tu bam e. Meic kai kaikhunc khang tiilou, meic kailuangmei khang tiilou, meic zat khang tiilou ta gay ni tuang sam tuang expression khat ni na ai kingtowlou kan e. Kachang chang bi lat the taw e. Asei aniu district kanei nai the, Noney khatni Tamenglong. Mei district kanei naimei guay aniu hei nursing tuang school establish khang samei, tawmei tuang act bang khou tei nai tiki thu, aniu taanc rap ra ngam makmei tuang achu ni how the. Tiki mei hei politically aniu nurse sw bammei nunc, doctor sw bammei nunc, thay howmei nunc, mei nunc guay rui na aniu tuang leader khou tei, aniu district khat nai the, naimei ganv gui, heikummei tuang nurse institution le thay bammei tuang chwn, namei tei district hospital khou tei rui na full fledged swmei tuang hospital gaymei tuang chwn samei e. Aniu tuang leader khou tei, za tuang na tuang MLA sw bammei ni nai the, MP sw gang kamei ni nai the, sw ni sw gang dat nuh de, asei sei MLA kani kathumh twna nai bam nuh the kai tuang zat khou. Mei nunc guay aniu tuang message lou convey sw ni nai the. Kummei ta sei aniu lungclou mak tu nungai makna pen makna pang tu tanna taanc bam sini, aniu tuang na kin gang ni tuang tu, mei kummei tuang kudang chamei tei gang kung e samei, atuang makum sw ninglou e. Samei tu aniu nursing tuang hei one of the demanding, most demanding job, job tuang angle khou e. Kumna numei ru khou cham khang na rui na lungcsi rui ramei nu tuang kaikhunc khou, Andhra Pradesh cham ta, Delhi cham ta, khat cham ta ta bammei hei, kai khou aniu tuang institution gay ni nai tu lana nursing tuang degree tu ni, namei tu post graduate degree na, mei tu professional swmei tuang subject ni the. Subject khou tei tu ai deals thu lak e, tiki tu tikummei tuang line ni dou nai e. Mei aniu tuang message ti khou samei tuang aniu tuang leader khou, hei tei point khat the, kumna asei karu bammei tuang khou atuang makum kasakloumei ganv khou there are many angles. Zat tuang form khou unity nai khang number one mei tuang point tei how the. Nai bammei tuang nurse tuang kaguay bang khou tei, tukummei ta aniu rui kha karimei tuang level khou increase sw khou so, namei tu focus sw khou khat khat ta khamei tuang focus sw, nurse tuang kasiang khou khang tuang kainamei ni nai the. Number, heikummei tuang kagi naimei thu nai the, kumna ai rui na neihla liangmei thu sei, organ function azu gammei ganv khou sense of humor nai liangmei hei nurse tuang congregation khou tu the. Aniu zauc ni, lat khat sa ni dui pammei nungai na de. Kumna mei kummei tuang kei dou nai the, mpeyna neihla the, ai di kalau khat sw de, tiki ta naniw rui na aniu ta ni ningtow na makum na kau tow loumei tuang tei mpeyna daina tuang ku the, organizing committee ni, committee ta ni. Kumna law tuang angle khou, naniw law samei hei ai how dingna pari ra ti kaganv rui mak ta kei pan the. Law tuang angle khou service taanv bam khou ni issue nai nuh e, kai paramei bam khou ni, kai para lungc bammei ganv khou ni issue nai nuh e. Mpeyna kagimei tuang issue kei dou nai nuh e. Mei tuang kaguay naimei ganv khou discuss, service tuang matter khou discuss sw ni puni, lungning khou meizakmei makna, pingmei makna, khat sina makna khou ta kum reach out swlou do. Law tuang matter kaguay khou solution kaguay tei ai tii puni samei hei meic guayna bam khou louna guay sa. Hello. Yes. Thank you the, aniu tuang special invitees kaguay rui aniu khang, nursing guay khang kage naimei, hamei sa tei aniu khang extra power thau khang ta encourage loumei ta mpeyna thank you the. Kumna, sir, Kainilungc Panmei ruina taw salou kumna, kamei ta kawmei kaba thu, aniu any problem ni nai bam e, Delhi khou aniu kailuang ta makmei thu, mei tuang point rui kaw de. Aniu keep in touch sw puni, prayer naimei ganv khou aniu tuang pastor khou aniu close sw puni, church khou gang puni, doctor kage naimei ganv khou any problem doctor ta aniu contact sw puni, kage nai e. Kumna rui ke, hei aniu tuang, hei tuang kaba kaba nai ngamna aniu kaw de. Thank you the. Kumna ataw hei, aniu nurses nunc ta point taman sa kei kamei nunc khou ta aniu short speech from Rongmei nurses kumna taw tungna bammei kaguay katuang katuang experience share swlou nimei guay ruina sw khang swlou o. Kumna to share our own experiences and our life journey as a warrior nurse. Kumna first khou, aniu tuang senior, Lu Teresa Kamei, senior nursing officer, Lok Nayar Hospital khou tana bam e. Second khou, Lu Kungliang Pamei, senior officer, Chacha Nehru Hospital khou. Kumna ke, kathumh khou ruina Lu Thailuna Dangmei, kumna Abi Neila khou mei tei thou kummei kum mathang mathang kum, katuang kaganv tei laalou nuh the. Kumna taw Abi Teresa Kamei. Abi Teresa sei gang mak khe, kumna Abi Kungliang, kamei kaganv na laalou the. Good afternoon, everyone. Meic guayna dignitaries azuh nai bam the, tiki ai formalities swna meic guayna ta khat khat swna address sw lak khe. Twmei thu ai rui experience, atuang experience share sw nimei kumna, meic guayna share sw nimei azuhna khang e, kum tei thu meic guayna share sw ta kaganv ta gay lang tuang thena kumna short kha atuang experience hiloumei thei lana atuang Delhi khou guangmei tuang experience, life journey as a warrior, ai kum salou tuang the. Ai hei Delhi khou 1995 kum rui ai service taanv kahaw bam tuang the. Delhi khou 1995 kum tei GB Pant Hospital khou, cardiac unit khou ai 10 years as a staff nurse na kumna talou tuang the. Kumna 10 years complete swmei ganv tei, 2005 khou atuang promotion senior nursing officer khang promotion guangna ati hei promotion transfer Lok Nayak Hospital khou swlouna. Lok Nayak Hospital khou tei ai another maybe 2.5 to 3 year, 3 months na khou ai khou tei talou e. Twmei thu heipu hospital khou tei ai quarter apply sw tiki, phang ngam mak khe na ai quarter phang nimei bam khou Chacha Nehru Hospital khou hei quarter khang chance gaymei the twna ai Chacha Nehru Hospital khang apply sw twna phang na 2005 September khou rui ai Chacha Nehru Hospital, Pediatric Hospital khou kumna asei phau kumna taanv bammei tuang the. Kumna ai rui sa nimei thu Delhi khou, aniu hei guray khou, specially aniu hei reymei group khang the twna ai ning e. Nangniw hei thu junior mak khang the twna ai kakhatlou e. Tiki akhang sung senior ni nai bam ni thay tang mak khe kiu tha. Guaraymei ganv khou aniu hei North East khou hei Hindi twmei lat kapaeng khat si sa pat thay mak khe. Kum timei ho Delhi khou hei doctor thay mak, nurse thay mak, English thay mak sini kaniw hei Hindi ruina meic guayna communicate sw the. Heikum timei ho Delhi guaray khou hei sarinna ryanra e. Ryanramei twmei kiu, Lat thay mak ra hei, nang nang tuang taanv professionally nang tuang taanv nang thay bam sini, lat thay mak ra khou, you are just like a crazy person. Lat, ra kat si thay makmei kummei ti the. Hei kummei tuang the, aniu hei. Taanv thay bam sini, taanv nimei tuang guay ta thay bam sini, lat khou tei wat ra khou tei, bawmei kum thena. Kumna ryanra si e, guray khou. Tat kalumei khang swna ni ai hei guray khou swna ho. Atuang cousin nunc rui bam nang tina kaniw tei khou ai hei bam ma. South Delhi khou rui na Central Delhi khou up down swna tana atuang cousin rui atia drop, pick and drop swna sarinna, ryanrana atuang cousin rui akhang. Kumna talou tina ai nsai hei hei tuang stage khou bam tuang e twna ai kakhang e kumna, kai Thanksgiving tuang program loumei ganv khou kata ni ai kumna thuanc kumei tuang lat sa ta kumna salou kamei tuang the. Kumna lat thay makmei na ram mak nga aniu thu nam khou village khou rui bo timei thu hei kummei city daihmei khou hei tat kalumei hei khat sini aniu ta pat ta ngam mak khe. Sarinna ryanra e, ryanra hak di. Tat kalumei ki mei rana tat kalu thay mak khe. Tan taimei bam ki lat thay mak khe. Kummei ram ryanra e, ai pa dat kani the twna ai, ai thanks sa pat tuang the. Hei kummei ganv khou nang hei tu, hei san, hei tu, tu nganv thu, tatmei thu kakhaeng khat tulou twna kai thaeng rui lat hei sa bam dat tina. Hei kum khou tei kai thaengmei lat tiki ningking lana, kumna kakhaeng na bam kai dana asei thu, thay mak sini Hindi kini kumna, kasui hak mak sini kumna Hindi kini kumna, Brazil language ni tha mak khe, hei tina ki thu convert sw nuh nan ta khou kumna manage swna kumna bam tuang the. Kumna promotion ni kumna kuna bam the, next promotion ni due the, tiki thu due swna bam tuang the, tiki guang mak khe, tau hei guang ni guang zai pang the twna lung gay zing zing a kumna bammei tuang the. Kumna ai rui salou nimei thu, ai hei ryanrana experience ai ni swlou e, hei tei kumna nangniw ni ryanra bam kan e twna ai kakhatlou e, especially private khou tatmei nunc hei ryanra kan e. Private khou tatmei Delhi kaniw thu ai thu experience swlou mak ning e ki thu, training ganv khou na sini, private khou, private khou tatmei hei sarinna ryanra the, thank you. Private khou tatmei hei sarinna ryanra ding e twmei training ganv khou na thu ai experience swlou the. Training ganv khou thu North East khou di ai Shillong khou training sw tuang e. Tiki ta aniu North East khou tuang experience le Delhi tuang experience hei sarinmei tuang heaven and earth tuang difference de. Ryanra kan e twmei ai nangniw ta kumna kakhatlou e, especially private khou tatmei. Private khou tatmei na ram mak ge, government khou tatmei ni ryanra de, guray khou thu. Ai rui samei kumna lat ni thay mak khe, nangniw ni kung khang e, lat ni thay mak khe, tat kalumei khou ta ni kung the, plus main reason hei kabam guayna di the, aniu khou na khou complain sw ram mak ge tiki thu, ram guayna khou bias twmei tei nai the. Discriminate swmei tei nai the, mak ge tw bam mak sini nai the. Hei kummei tuang nang ai aniu gay mak sini katit tina thu, aniu tuang profession khou na ram e, baihmei profession khou ni face sw bam e kan e twna kumna meic khanglou tawmei ta kumna raulou tuang the. Gayna thu ai swna khou personally face lou mak ge kum sini sw bammei tei hei how e thay e ni. Kummei zaeng khou rui hei kummei tuang ni face sw bam khang the, latlu khou face, ryanramei face sw khang e, tabui tabui khou ryanramei aniu face sw bam khwan sini, akhaeng sakmei naina, aniu tuang target naina, goal ta ta aniu zauc lana, o, ntau ryanra bam sini ai ryanra zingzing bam ni tuang rammei twmei tei nang ai kakhat lana ryanramei sini kakhaeng bam ti thei kakhaeng kuak puni de twmei ta ai meic gayna khou kumna salou nimei tuang the. Kakhaeng o, kakhaengmei khou gaymei neihloumei lou taw e twmei ta ai kumna meic guayna khou kumna salou nimei tuang the. Kumlana atuang experience na ai gayna sa nai de ki ai gayna salou de twmei khou meic guayna khang chance tini de. Kumna asei hei meic guayna rui na guang dingmei guay introduction khang guangmei guay rui lat gay rana salou kan the. Ai NICU department khou bam e, ai neurology department khou bam e, ai cardiac khou bam e, ai OT khou bam e, tabui tabui onco khou adu ada bam e, any problem tabui bui khou ata ni contact sw nuh de, ai ni nkhoulou puni de, nkhoulou puni de, nkhoulou puni de. Meic guayna ra khou guang a, salou e kan the. Hei la tei, amu mak nga, aniu practice sw pung the, twna ai sa e kumna meic guayna ta challenge swmei kumna sa ni e. Twmei thu, aniu asei Ruangmei Nurses Delhi and NCR form swmei tuang purpose, main purpose thu, aniu guay thangc, North East thangc rui sa bammei tu kumna aniu khou facilities rau twmei thu, any sickness, any problems, Manipur khou, khatni aniu North East khou zauc ngam mak khe tw the, Delhi nzuan the, Bombay nzuan the, adu ada, kumna centre dai khou nzuan the, Delhi khou azu, aniu North East mei gut gayna check up khang gutna bam the. Hei khou hei, hei kummei ganv khou, aniu bam thangc ra gut timei thu kaniw ramh bam ramh zi thay mak khe. Aniu khou bammei sini check up tamei twmei charynna Delhi khou kung the. Manipur khou service karamhmei kummei de Delhi khou ngai ngai hou zaengmei ni. Samei thu approach nai nina di the. Approach twmei kiu, you need a link. Mansei staff akhat nai nina the. Mansei zauc thaymei mak ka the. Nang tuang patient ti hei OPD khou zaengmei sini charynna naimei ri nang ding puni the. Hei ta number one the. Hei hei rui na government khou tanamei the. Private khou nang gu ne tw the thu, syan ban dai nganv khang guay mak the. Delhi kaniw kha aniu ngam dam mak khe. Aniu khou thu lakh khat twmei di hei gay si mak khang sa the. Delhi khou lakh khat di hei tiko seng khat kummei di the. Heikummei zaeng ra, heikummei ganv khou, kummei, ryanramei, maansei panty khou ryanramei ki tabui ganv khou sw, ngau sw numei khou the. Baihmei ganv khou rammei, lungcsi lungcramei thu nang pumc guay the lungc nuh de. Tabui tabui tuang taanv tana nang lungc nuh de tiki, nang pumc si khou, nang khang si kai ra khou, upai mak khe. Heikummei zaeng rui sa kamei ta kumna aniu tuang profession hei pura noble swmei tuang profession twna sa bammei kiu. Nkhang khiulou khang ryanrana maansei talou bam thay makmei ganv khou, ryanrana nganglou bam makmei bam ganv khou, upai mak nga phu ta di bammei ganv khou tei nang ai rui na, aniu akhat khat ta coordinate sw lana, specially aniu North East thangc na guaymei ta nkhaw khang twna Delhi tuang Nurses Association hei form swmei tuang the twmei meic guayna kumna thay bam khang the twna kumna ninglou the. Kumna aniu tuang taanv hei taanv suina taanv khou, WhatsApp khou ni tabui khou ni, heikummei tuang patient guay bam the, tabui khou zauc ti hei gay puni bo, thau tabui tuang hospital khou taanv bam bo twpui the. Katumc katumc a dauna ai bam e, ai bam e twmei ta aniu sei guangna akhou contact sw nuh e twna sa kanmei ta kumna thui thuina aniu hei ngau sw numei thu kaganv lou sw nuh e aniu, ngau sw numei aniu thay the. Hospital khou patient arrest swmei ganv khou we can't waste a single minute ni. Aniu minute khat sini waste sw nuh mak khe na. Patient arrest swmei ganv khou charynmei tuang CPR khang aniu seconds counts. Every second counts. Hei tei kumna ngaumei guay bam the, tabui khou zauc ti thei guay puni sona samei ganv khou nang ai rui na daw ra daw rana hei tei kaganv sana ngau zauc khang aniu kumna nkhavlou kho twna kumna ai kumna salou nimei tuang the. Kumna nkhav ni khav sui nang nkhavlou gay puni mei di the twna kumna meic khou lung gaymei azuh nai the. Kumna meic guayna khang kaganv ai tinimei thu, ai sa saeng a salou khe. Kumna ki thu ai rui last khou salou nimei akhatna nai e. Aniu nurses guay hei guang kariu kani thei aniu tuang pledge tei samei kage nai e. We need to pledge. Heikummei zaeng rui meic guayna ntau nkhamhmei swna atuang bia thangc rui nurse e twmei guay tei meic guayna thau ding khou, baihmei dignitaries baihmei guay thu dungclou pu tho tiki, aniu ta aniu tuang nurses tuang pledge ta meic guayna pledge sw khou kumna ai sa pui the ata kumna repeat swna kumna aniu pledge lou khou ni. Let us put our hand forward. You repeat after me, okay? I solemnly pledge. I solemnly pledge. In the presence of this assembly. In the presence of this assembly. To render nursing services. To render nursing services. With due respect. With due respect. For all the dignity and rights of the people I serve. I will at all times respect the values and beliefs of the people entrusted to my care and will make no distinction of caste, creed, or race in the performance of my duties. I will strive in the practice of my profession to promote health, prevent illness, alleviate sufferings, and restore health of the people I serve. I will hold in trust personal information of a confidential nature and use my best judgment in sharing this with responsible persons. I will strive to maintain cooperative relationship with fellow workers in nursing and other fields. I will try to maintain standard of personal conduct that will reflect credit upon my profession. I will strive to observe the code of nursing ethics and as laid down by my profession. Thank you. Thank you. Lu Thainuna Dangmei, Nursing Officer, kamei ILPS Hospital khou taanv bam the. Meic guayna pang khou ram thay guayna, senior guayna ram e tiki thu, kumna Delhi khou aniu ni, galau sina ni gutna taanc reymei ganv khou, aniu mei tu, ryanramei kasek how bammei khatni, maansei kazuangmei pang khou aniu nunc hei, aniu nunc tuang tap tapna taanc twmei zaeng khou ruina, ryanramei azuh ni kheng bammei dau how e twmei zaeng khou ruina kasek salou nina ni, thay thuan mak ge tiki thu, meic guayna mei kumna, sa, rey khou, aniu guay tuang, Ruangmei nunc thu nursing cham khang sinina, kaikhunc khou ruina kahow thangna ti cham ni de mak e, puipu ruina khatni baihbaihmei guay ruina sa sinina, meic kumhmei profession khou thu tumei ruina tatnamei taanv ram mak ge, gay mak ge twna, mei sa thu negative neng thu rana samei ni kaina nai khwan e, kummei tiki, aniu Ruangmei nurse nunc hei sei hei, kumna zauc kan, kasing hei mpeyna buna kumna bam the tiki, baihmei zat ti khou ruina compare sw ni sa tu aniu nunc hei kasing rau de sa ni, zat aniu nunc hei zat thiammei na mak khe, aniu nunc zat dai the, sa bam the thu ni baihbaihmei zat khang suang dai hakmei zat the Ruangmei hei. Kummei tiki thu, nursing profession khou ni gay hakna thu bam the tiki, baihmei, taimei kummei, nsaimei kummei zauhmei nunc thu aniu nunc hei kasing thu rau bam the. Kummei tiki thu aniu nunc hei ataw hei kasing hei thu hian thaumei ta how the kummei zaeng khou meic guayna mei, kage naimei ganv khou, aniu nunc hei taanclou khang, aniu nunc tuang zat khang, Ruangmei nunc khang na, ding patlouna, WhatsApp group create sw thaumei ganv khou Regina rui Indrani kanei ruina, sa gang e kumna, admin khang swna, azam number 8 swna sa gangmei ganv khou, reymei ganv khou ai, ina, kakhan chui hakna, Ruangmei zam khwang hei nurse nunc hei nai nina kakhan ngak tuang e tiki, mei na nai ruina, lungning daina ding pat reyna ni, karian ngakmei ganv khou mpeyna neihlamei phang e samei thu, aniu kumna ram thay mana, taanc bammei ganv khou, kailuang nge thu re, lusi lusang mana bammei nunc, medical facilities laa tow ngam mana bammei nunc hei, kadai swna organ failure nunc kum hei ni, mei kummei nunc gangmei nunc hei, kailou lung suan ngam lana, ryanramei kheng, tatlou zat makmei bam khou, suk thay thay makmei bam khou, ryanrana mikdui keyna tang bammei azuh khou e ni, heina ramh mana, baihbaihmei tuang leina khou ruina kumna, kai hei rui zauc ngam mak khe, doctor daihmei bam thu zauc ta tho, samei ganv khou kaniw hei ryanrana, paisa sindui thu mak ge tiki kara khou api rui sa khou kumna, lak lak kaimei bam khou, zauc ta ri thei, akaina swmei, apu swmei, apui swmei, namei ta baihbaihmei mansei nunc ni, naw bammei khou rui kamei gay bam pu e twna lungna gut bammei azuh nai na tiki thu, thowkai twn zauc ta khou tu, takumhmei hospital khou zauc ta khou tu, leina thay layna, takumhmei doctor khou zauclou tha gay ni guangmei hei thay makmei peyna nai e, kailuang ne twmei nunc nai ni, kadai swna kailuang nunc nai kum bammei ganv khou, aniu ni kumna taanc bammei ganv khou mansei hei, suk thay thay makmei mansei rui phau sini contact sw bam e ni, kha ga gang kummei kani ki tau, kasing pa dat ngam makmei tuang mansei hei ni kumna, lasa keng gaymei na sini namei tei, mei twn ta zauc tha gay kummei twmei lasa na sini, saloumei sini azuh tina nang e. Personally kumna, thaymei nunc kani, tingduangna night duty sw thangna, liver transplant swmei ganv khou, zimang zaeng kumna, khwang kazat rui dingmei lou thuan zaeng khwang kazat khou dingna, even single minute break la mana ni, dingna kumna taanc gang e kum sini ryanramei ta khenglouna, arammei na example swna samei ganv khou, twna pui, lap twmei ni, liver cyst tei dai sina na nimei ganv khou, Manipur doctor na kaganv ngam mak khe samei ganv khou kakai phungc guatna tumei khatna puan twna kakai peyna precious sw, kum thaumei twna pui kan sw puni na ni, kapui kapui ta kapna kumna, nuhmei bam thu, tabui tabui bam sini zauclou thu ana khe tiga na mak nuh khou ni, kum sa gang, ai ta mei pum pian ritna bam khwan e ganv tei ni. Lou, zimhang ruina ding ngammei tei, neih rui zauc duang zing tana, si khwang nei khou kai hei ngang tangmei ganv thu, mei tan si hei di phungc pat di tina ni, mei pum tei pum tan na makmei thay la. Ryanramei ta kum ryanra si ni pey ni tingna gang the, kumna baihbaihmei mansei suk thay thay makmei rui sini thaymei nunc zat thu ruina, mei khou ta kum salou o, kum swlou o twna mei khou peyna contact sw ngammei zaeng ruina, mei tei, mansei sing hei gayna kum ngam the, meic rana ruina thu kha dat ngam the, taduang ni zauc dat ngam the, kadai thu family swna ni naimei zaeng ruina ni, aniu nunc ningmei tei, taanc tanglou ngam mak ge, mei pum khatna rui thu kum zaeng rui group swna kumna, Regina rui Indrani kanei na form swna, arammei nunc, Rongmei nunc khang taanclou kho, ryanrana gangmei guay khang kaseng dinclouna, aniu nunc hei kha ganv taanc kho twna sa bammei, peyna mi lungning pianmei khat pat e. Arana rui taanc ngam makmei taanv, meic guaynamei rui taanc zat ni ta adih gay ni zo samei tei ni, mi lungning kum pat e kumna, meic guaynamei taw, gay thu single swna lung, dungc bammei pang khou, junior hei gayna how e kum zaeng ruina, WhatsApp group aniu nunc create swloumei ganv tei exit sw ta kamei ni kasek nai e tiki kaniw nunc ram thay chang kumna na khwang khe kumna, aniu nunc hei, asei khou ruina thauna, nang ai rui thaymei mansei taw group khou kazauhna bammei nunc ni azuh nai bam khou ni, hei guay tiki nangniw ruina, dinc kadai dat lana tiki kaniw tiki, heikumhmei zam khwang hei aniu nunc tuang zat khang rui lungning daina kat patlou kho twna, taanc patmei tuang e samei, arana ruina nang rana ruina taanc pat ngammei tuang mak khe. Aniu nunc hei kariuna meic guaynamei hei, kha, taanc tinna taanc zat khou ruina taanv ni taanc gay ni guay chiu ni sa puna ni. Kumna, mikdui keyna ryanrana gut bammei nunc tiki adih neihla puni bo o, azat ti khou hei, meic thay makmei bam khou ni, foreign land khou ni, ai gangmei ganv khou, kamei rui bam louna, akhang rui na talouna, alungning adih nungai zo twna aniu nunc kan neihlana tat ta aniu nunc rui kahaw e ni. Kumna, meic zat ti khang lung swna talou kho. Heina ramna salou nimei thu, khou e junior kasek bam bammei thow kummei freshers kummei ni nai bam khang e, Delhi gu thui thuina bammei ni nai khang e. Ryanramei azuh nangniw guay ni thingna ni de kumna, twmei sa khou tu, discriminate swna cheng tat pat khana sina, tazuakmei nunc e, aniu nunc tei, eve teasing swna ni, mpeyna sa simei ni nai, meic guay ta mei sw riu nang tuang profession tei nang taanv tei, chumna nang rui taanc gut khang, suai mak khang, aniu nunc na ding taanc gut kummei thei, aniu nunc hei success sw ni azuh nai ni de, kumna baihmei private khou taanc bammei guay khang ni, aniu nunc hei, nowmei nunc na khang nam mak ge ta aniu nunc group hei, aniu nunc Rongmei nurse pang khou, government job khang mana bammei private khou rui na taanc bammei government taanv e rui rai mei sam la nam e, tiki thu, pisa ra bam sini private khou taanc bammei, galau nunc kiak khou kummei, kadi naimei guay, WhatsApp group khou, any vacancy patmei ganv khou tha thau bammei tei kumna zauc, katuk zauc, chumna group khou exit sw tana, kaba mak ge hei hei twna kakhanlou riu mei guayna mei ni, aniu nunc, Ruangmei nunc khang kadai swna, reyna aniu guay tuang senior nunc api neihla khou, api pu liang khou ne, taanc bammei nunc khou aniu nunc kan example lana ni, taanc sengna, arammei, aniu nunc zat ti khang kan talou, nang khang kan personally kan, gaymei taanv khou taanc tow khang, government service khou gayna taanc tow khang, nammei tei abroad ta nimei kummei ni, mei nunc kummei kum guidance kummei tiiloumei, thaymei aniu bang khou bammei ni ta lat nai e. Heikummei guay tei kan nangniw nunc kan guidance tiilou khang e, thaymei na bammei guay kan. Kumna hei niw ni kaganv khat khou tei kumna, UK khou ta khou na kumna, rari pa thauna ni, swlou guat e, kum sw bammei ganv khou tei, kaikhun khou mei rana puan timei thu, tumei ni gaymei ni mak ge, kaikhun khou mei rana puan timei zaeng rui na, ai ta puanmei ama rui na sa khwan e, ai rui UK ta khang twna bammei ganv khou tei, English exam tha pun the, mei papi ta tat pun the twmei ganv, ama khou sa tow mana lu bammei zaeng rui sa tow the ni, sa towmei ganv khou hei, kaikhun baihmei nunc thu, hei apamei nunc zanc sana ni, kamei suai sini na, kamei mak kan sina, baihmei na khou nganglou khang nai tiki, nang pu rui anei thu, nang rana de ni, akum zaeng rui mei baihmei khou nganglou datmei bam na e, nang ram na nang ta sian taanv ta ro sa mak di mi cho na sa na apui rui ni. Mei kummei lungning thiammei ni mpeyna nai de. Hei niw puipu kan ram thay thuina gangmei, aniu Ruangmei nunc hei ni education ne tu thu mpeyna ga de kum zaeng rui na. Heikumna samei phau nai, kumna meipui rui na kumna sa bammei ganv khou tat hi thuimei the ni, tat hi thuimei, tuna khou hei, Delhi khou na gutmei si kaniw lung gei na, tiki aniu nunc ni pang ti UK thu tatna taanmei ganv khou tu kum sw bam puni bo samei tei, puipu lat lamhianna tatmei ganv khou tu kummei pat puni bo, ni ganv thau samei tei lamhian diu na samei ni nai kum, lamhianna khou tatloumei ganv khou tu kum puni sini twmei mi lungning khou a, pingmei khat kan patmei nai. Kalungning thiam khou sap lana mak ge tiki thu ni, kumna abroad ta nimei thow kummei mpeyna heina, excellence swna, ai clinical khou excellence sw bammei ni mpeyna nai de thay. Kumna, aniu nunc lungning thiam ri khou, kumna pang ta nimei thow kummei galaumei mei nunc kummei khou tat hu rap rap tei kumna taw rui tat e tei nangniw tuang, mi sa khou kacheng gaymei ni mpeyna nai, mei kummei ta thay makmei kummei thow kummei English exam tha nina bammei kummei ni, aniu nunc thaymei nai ni salou puni, aniu pang khou meic guaynamei galaunamei sw thaymei nai tu WhatsApp group khou kumna share sw khou ni meic guaynamei, kage naimei tuang nai ne, any exam kai bammei tuang nai ni, aniu nunc group khou hei kumna, azat tiimei khang rey, tipham ru rey khang samei zam, lungning ta aniu nunc kan nai khou ni, kumna, especially galau nunc pang khou, Delhi khou bamna bammei sa ta tazuanmei nunc rui na ni, aniu nunc zat ti hei, mpeyna zauc keyna, mpeyna laa lanmei, rinsuat khou kan naina maansei nunc na ni, mei kummei zaeng rui na seksinna kan bam khou, mei tuang taanv ni taanv suina bam khou, meic guaynamei ta kamian nimei tuang the kumna, hei niw ni mpeyna, 2007 khou rui na Delhi khou gut the ni, mei ganv khou private khou taanv bammei ganv khou, mpeyna kummei ta kan thingna e tiki thu, ra rui zianlouna, azam determination khat naina taanvmei ganv khou ni, suai ramei tuang simei tuang patna kum taanv bam tei kumna, tingsaeng datmei ganv khou ni gay, aniu nunc na, ryanrana ai mei taanv hei patlou ni the, how the azam junior kahak kahak sini how the, newly join swna private hospital khou taanvmei ganv khou mpeyna ryanrana, nang taanv se tingkuang ngamna, meic phay chum se tingsu ngamna ni, gangna rakna bammei ta how the ni, mei kumna ryanramei na, ai taanv ding ngam mak khe pi, ai mei bam patlouna baihmei bam taanv dak the na samei ni kina nai, kheng thaymei saluk nai khou meic guaynamei ni, kheng thaymei ke nai khou kheng thaymei kabang bi the, nang ai rui kheng thay nimei tei, aniu nunc khang damclou bammei ka khu thangc thu, dai chuimei nai bammei puat ta laatow ngam tu mei ni, mei ta laatow khou tei thu kabang bi khou kheng thaymei tei, taanv ryanra bam se nang tuang department khou ta, azam experience khou swna, department khat khou nang taanclou rey e sa thei, mei department tei guangna baihmei khou papat pagutna kum sw ta ke, nang zam experience tei mak tipi zaeng rui na, nang department baihmei khou ta ta rei tei, nowna nang how dat ni ni, mei ta nang zam learning process tei another nang newcomer kum dat diam diam nina, mei khang suang thu, nang zam department khou nang sinthau rey lak rui na taanvmei department tei, taanv taanc suak taanc dik khang taanc na ryanramei ta kakhan riu, taanc chuyna taanc na, mei gay khou nang zam efficiency tei pat puni sa la taanc seng gang e ta nang pik tabui sa taanc nuhmei ta nai na ni. Maansei rui doctor nunc e nang ta nang ruh la kei kha sa ngam e, nang rui na, nang zam skills na nai bammei sa e tei thu, maansei khat na rui se nang ruh la sei la, la sa kei kha sa pat ngam tu e. Aniu nunc rui chumna taanc lam khou ni. Salamei, talou makmei taanv na se, talou the, taanv guay ni na twna swmei tei sw mak khang ni, chumna taanv khang kummei tei thu, aniu nunc, gay thu khou gang bammei gay thu, Christianmei sing the, ningloumei gay ni gay thu, kum zaeng rui na, kadai swna Ravguangc khou pat patloumei kan swna aniu nunc ra ni kazauhna ni tai thu, sa ni sa sengmei, ya tabui sa chu, kaikhun ta ganlouna, na ta inamei naimei ta ganlouna, Manipur ne tu rui na lazauh khang gut bammei gay khou, zauc tuamlou twmei ta, ai kazauhlou twmei ta, zauc kai thaymei na ryanra bammei ta ninglou ngam makmei zaeng tu, meic kaikhunc ganlou the ni, na tinamei ta se ganlouna nei zauc tuam zing tamei nai se nai the. Kaikhun khou ni, meic kai pu ret na ni, mara rak thu groupmei nai ni nai the. Nang hei di kaikhun kazauh mana ni, meic rammei khang zauc bam rui na nang tuang kaikhun thu bak tam the na samei ganv ni nai the ti. Hei ta heikumhmei guay ta kheng kai na, meic zat timei na khang, ryanrana bammei guay khang talou khou twmei ta, ruprian guay swmei ni, karian ni tu the kumna, tabui tabui bam se lungning tuang khim riu, baihmei private hospital khou taanc bammei na nunc tei especially ni, government job vacancy gay thu hei aniu nunc tu senior nunc guay khatni government khou taanc bammei nunc rui na, tha thau bammei guay ta apply sw nuhmei tei zaucna category zaucna apply sw o, taanc chuyna taanc bammei guay nunc e. Gang bammei guay hei, kazanc swna sa bam ta thu khat the theina mei sin de mei guay nunc e, related swmei sin ken de, kumna zauc gangmei gay kha aniu nunc hei ni, meic baihmei na mei sin ni gang dungc bam de re, kumna dungc ku hak e nei e nei lai kaniw guay ta zauclouna. Aniu guay, taanc patmei gay khou, kumna phuam khat swna taw thu naimei zaeng rui na, taanc patmei gay khou, ryanramei azuh sw mei gay khou, meic guay numei rui na changguang louna, taanmei gay khou, aniu tuang, sir swmei, ma'am swmei guay na ni sa kai the, kaniw guay tuang guidance ni tiilou pun de twmei tei kaniw pun ting tuang ni mpeyna thuanc ku e kumna, taanc bammei taw sw, phungc bammei api neihla president swna phungc bammei, regional secretary swna phungc bammei, baih baihmei executive members kaguayna, nangniw taw hei chance phangmei twna kha liu. Tingkum hei zu khou, heikumhmei president elect sw dat puni aniu nunc kan, tingkum pung kalaumei mei nunc ni thau ni thaymei, phungc gumei aniu nunc kan elect sw datna kumna phungc gang puni de mei ganv khang ta kan, nangniw nunc kumna tabui sa khou tu khwanna kumna taanc chapna mei guayna mei sw khou, baih baihmei Ruangmei phuam, Delhi khou bammei guay ni sa kai the rau tei Ruangmei phuam azuh ni nai ni. Hei guay khou ta kan aniu nunc hei elaborate swna tai khou twna sa bammei tei ni gay tuang de kumna. Aniu nunc nurse ni thu mpeyna, tabui sa khou tu, ituap tuapmei zam, phuam khat rei kumhmei zaeng rui na, kaniw guay rui na asei hei meic kumhmei bam khou tei kage nai e, nangniw rui na taloumei gay tuang e twna sa gangmei gay khou, aniu guay tuang president khou through khou namei tei, secretary through khou sa gangmei tei meic guayna mei, kachak patlouna ni talou khou, nang bammei department tukum khou so, nang tukumhmei hospital khou taanc bam so, na zam department le theilayna nauna gutmei tuang, disease condition le theilayna ni, kumna zauc zauc khou meic guayna mei, lungning daina taanc zauc khou twmei the kumna, tabui tabui bam sei lungning tangkhim rui khou, Ruangmei nurse nunc khou, kumna aniu nunc hei, nangniw nunc hei mpeyna, talented swmei nunc de ni, kumna zaeng rui meic guayna mei taanc zauc rap rap na taanc khou, kumna, kaganv thu la saengmei the thuanc ku thi de meic guayna mei ta. Kang salou tho, asei di the, nangniw khang. Asei 2024 tu tho, asei di the, next year khang ta khang di the. Ani atuang experience tu tina, naina the, Delhi khou bam tina 2008 khou bam tuang the, kumna, guys na. Pastor khang thu atuang pastor the, rai de mei swna ni, na, kamei rui na, Tripura ta ta tiau a pastor kha, pastor kare tuang church khou ta bam e, Jisu ni khou. Kumna ai khou Delhi khou tuang tana bammei na, taanv khou, mpeyna neihloumei ni problem ni, kum ram guayna, zaengsimei kan, mi dui kan ram guayna riu e ni. Kumna sai tuang form, sai aniu nurse, Rongmei Nurse Association kariumei ganv khou, ai ram khatna ningtowmei naina ni. Na kha dau, Thomas Thaymei tu ni pi swna, khou ta aniu kan guang e na, khou ta pi neihla kan bam the, ata thu, aniu Rongmei tuang nurse ra kau la tuang ram de ki, apou bung ni, apou akhuan na, kamei na, na kalung khwan e. Kamei rui na, khou kum sau the na, ta zianna kaniw rui kachalu ge tuang ni. Chaluna, Delhi khou kum inai se kum e nang tat ru de, akai Rongmei de, kamei tu tiang khu khou rui thei di tu e. Kanow rui na AIIMS khou bammei sana ni. Kiu, kanow kha kai Rongmei ram thi pou mei tim zay na. Kummei ganv khou, ai ati zin de kan contact sw the arana kum, ai hei kan thay mak tuang, ati ri sa tuang, kanei now e twmei kan thay mak tuang ni. Khou ta kai ganv khou, akai Rongmei masei tu thei thina. Tiki zau lam ganv khou Rongmei hoi, tau guangmei zu ni tang mak the, pi neihla kan du ganv khou how the. Ana pi ri sa ta how lana, aniu kum guangmei ganv khou apang sei khat thei the, kan, Delhi khou twmei ganv khou, peyna na khang ni, mi lung kabiumei khat pat rina, kummei ganv khou, aniu hei, pi ri sa kai kata kai the, hei thei nunc ta ni, kaina aniu twna bam ni bam doi khou. Api aniu Rongmei nurse bam khou, khat thei hei tei ni, taruk ru mak ram khat mei swmei ganv khou ni, khat si taruk ru mak ram khat ru sum khang kim kim ni nai ning e. Masai mkai na thei ta tu si aniu hei, kakun kaguay kha tuang ngam ni kum the twna ni. Pi ri sa ta, pi aniu kan kummei Rongmei tuang nurse association ta kum nai khang sw khou. Neihloumei ganv puni, ryanramei ganv puni, aniu sin de katin tina si, rey kai ganv khou, 100, 100 na si kum thau now khou ram khou twna ni. Aniu ha kum group admin kan sw the, kumna aniu form swmei ganv khou. Peyna makhang neihla mi zaeng guay e, sei guang gaymei ni kan sw the, mei pastor nunc, adung leader nunc. Meic gayna ni thun ku e, kumna sei tuang kumna guangmei aniu khat khat ta, kaling sw bam ganv khou, aniu Rongmei za ta support sw khou. Thow kummei kum khou thei bam hei ta, kum kakhang si bam hei ta twmei ganv khou. As ai thu thaymei akai tuang relative rammei, aramei rammei twmei ta kum salou mak khou ni nzianlouna. Mei khang kabiu hakmei khat guang zaeng khat de. Kumna kamei tei kanow ti nurse de, AIIMS khou kamei fever naina naina masei bam de help swna kum swmei ganv khou ta. AIIMS ai kanow ta kan than nina ni, tu kummei, tu kummei thiak kum sw tuang cho ram cho twmei ganv khou. Kamei tu fever na de sana kai khou samrui sw thu sa e sana ni. Kum sw ra thei the twmei ganv khou peyna khang makhang kabiumei khat naina. Kata kan thaylou e, pi ri sa daeng khou aniu. Advent Christmas niw ganv khou ta kan dap na sw tu kariuna, meic khou hakmei ni na kamei tei ni. Kum swmei ganv khou, as, hei thu para chau ma ning the, twmei ganv khou, aniu Rongmei pang hang, mi tiak saeng hak the twna thu sa ning the. Ai thu junior de ni, asam, hei guang gay sam sa de, aniu hang ni, tiatna dungc bam nang khe, mi karak pa kei khou twmei dai hei salou ni. Tabui bi ni atuang sai sa ni akaimei ra ni kummei ta swlou mak khou, na mak gayna guangloumei guay thu kum guanglou khou twmei tei, kumna, seimei na tuang experience kha de rui na, ta hei, hei tuang problem patmei tang ha, kailuang ra ai ryanloumei the, mi aram ni, ai rui na Lota project thamei kai de tina, group khou ha, ata kan add swlou the. Ai ryanloumei de, ke ryanloumei tuang group kha add swlou the, hei zan, kazanmei kau e zianna ni. Kumna atuang hei ryanlou tuang group khou message thau guang the. Akai Rongmei GB Pant Hospital khou, akai ryanloumei ni, aram ryanloumei GB Pant Hospital khou. Taanv taanvmei thau nai cho, twna ata tiak kakhi bam gay tina kandihmei guay ni. Kummei ganv khou ai asa hei ata khu, ai ryanloumei sa tu thu, tau tau swna thu, ai nurse na thu GB Pant ta ti thu ai di the, twna ni. Ata kha ai group kha thu reply thu swmei khe, tiki ai number ta lana direct contact sw tina. Kummei ganv khou kummei tuang nai the, kumna Delhi khou kha GB Pant Hospital khou ta cardiology tuang ni, heart tuang stent lou nimei kummei khan gu nimei nai thena, GB Pant Hospital kai e tu e, government hospital khou thu Delhi khou thu sa bam thena ni, ai contact sw tei thau sw ram sa sana. Hapta khat na lung khou, katuang detail lou gu the kai ni kamei thu bam de Manipur khou ni. Detail ti gu tho, kum tho twna ai thu tei bammei a, neuromedicine guayna bammei. Kum tei khou ai rui na detail ti gu tho, tei guayna se, se guay kamei guay mu ra pak guay tu lou the. Detail lou the, doctor khou ta guay khou. Kummei tuang heart khou, kha katuang TTC sw puni, stent lou puni twna ni. Doctor thau kaban guay khou. Kummei kan nai na ni, doctor gaymei gay makmei twmei kan nai ta di na. Kummei ganv khou hei gay the, hei gay the. Doctor Girish gay the kum sw the. Mei ganv khou pak la ki ai ta hei tuang katuang guay ta file ta ni. Atuang kha Manipur khou kan di guay ta thu, atuang cousin di the sa di the. Mi tuang staff tuang through rui na ni. Staff tuang through na kum zat mak di the, kummei ta refer sw mak ge ta GB Pant Government Hospital khou, number 10 lung khou ni kazanc ta ni khat rui na refer sw makmei ta khou lou mak ge na zi. Kum ganv khou ta than thi na tuang tuang thau sa na tuang cousin sister tei na sa the na ni. Akamei hei sa Caroline ni na rui lungmei ni. Kum na, kum ni khe gay the twna ai hei paklou the, kumna kaniw ha, ai paklou la ngam the, kaniw kumna sai kummei guang ta katuang OPD doctor tuang ya, any day khou OPD ramhmei na ni, hei tu khou, kaniw tuang OPD kum timik timik nai na, na hei tuang doctor ta thau sa, sa tuang timik guay kan laalou the, kaniw guaymei tei Tuesday khou gut kum the, kumna Wednesday khou ta kaniw bai khou rest sw the, kumna Thursday nung ha admit sw the, kumna Friday nung ha ni operation sw the, kumna Saturday nung ha discharge sw ta thina, hei tu kha nung khou ramh guay lui tu thau the, kumna ganv khou kaniw khe mpeyna ta thangc ku rui, kumna pu phau kan, pak tuanglou the ni, kaniw ta line ding ni tu tho, kaganv guay thina, ai staff day uniform pui the, ni tuang casual dress uniform de pui na, staff day na pu khe kaman kung kungmei kabaeng khou thu kaman azu sw kamei kan thaymei khe kabaeng khou liu ta pu khat khou tu lising akhat kanei katumh timei kan nai thi tu na, hei ti kan kumna pak tuang na lou lou the, kum ganv khou. Hei, kumna ai thu gun guay ta mei guay, ai thu gaengmei guay ni tiki ni, achai, achai, achai ra guay, ai ni thay dam ki na ni. Manei thu ni, mapi dai thu ni thay dam khe, khang suang tina senior guay ta, pi tu tuang ni, achai tu tuang ni ni. Kum khe tu the, song kya ni, lam na kha na, meipu mak chai na guang tina ni. Ai keng na pui dai pa, thang pha na, thang bam thau na, kang pu pi khou ni. Kum sw ta pui dai, ta kai, kum tau ta twna ai ni, a hei, kai mei bang guay, ti si tu lun thay ma the, thau ra thau sw tuang tini thay mak ni. Kum ta mei tang khou, kazanc sw twna Burari khou rui na ta, guina ta kan kamei ni, guina ta kan, kamei kan SP closure khang guang ta the, hei ganv khou kan, kamei tu karana, kamei ni kum kakhan tuang hei na, kamei ni mei khat ta disturb sw di he twna, kamei kan kum swmei ganv khou tu, kamei kan karana nunu khang sa chau khang tanmei ganv khou ha, kamei ha, ram khat, incident sa pat de, kamei hei doctor ganv makmei pu khat ta sau riulou tuang ni. Hei ganv khou ha, kamei ha aniu unit khat kaluaimei ha kung ni na mpeyna ni, unit khat khou doctor khat bam na khat khou ta ta twmei doctor khat khat ta kan nang mai na rap ning sa. Kum swmei ganv khou ha, kamei hei, hei tuang doctor ta masei guay ra sa guang the na si, nurse mei guay ra ni, hei tuang doctor ta zau tu ta, atuang, aniu pammei pang ta zauhmei pang khe na gai di ta, aniu ha health, aniu Ruangmei khou na twmei, aniu duty bam khou, aniu bammei ta Ruangmei ta kan, zauhmei pang ta kan ni, health kum la nu de, hei doctor ta kum bo, hei ta kum bo, kum than nu di na, kadang tuang department ni. Ai GB Pant khou bammei tei, neuro medicine khou bammei pla di, gastro tuang ni ai paklou nu de ni, kumlana heart tuang ni paklou nu de. Kummei ganv khou hei ta zauhmei pui bam hei, अरे तुमने क्यों इसी doctor को दिखाया, na sa na ni. Ani na than khe kamei ni sa zauh khang doctor khang na naimei tu, kumna swlou tin thina. Ramh guay pak guay ngam the, clearance ramh guay na lou rui ngam the, kamei operation sw ngam guay ni the twmei nung hoi. Asai timei hei, hei tuang doctor hei guay mak khe twna, kaniw kan fasting bam bam na guang tuang ni. Kum ganv khou, aniu la sa ram mak nuh mak la sa ram thina, ganv pui ta thei the twlou na ni. Ita ta tina, sa mak ke, arana tuang decision lammei tei, Tangkhulmei pui kanei rui kan khou lou e, OT hei bammei pui, Tangkhulmei pui rui kan ni. Doctor kahak rui na, hei pu kha gaymei na sa e sa tuang ni. Tiu pu doctor zanc ta khou sa lak khe twna, sa ta tai thay ta ni na ni. Sa lak khe twna, doctor ta phek se kum sa the kamei thu, operation theatre khou bammei pui thina ni. Hei Tangkhulmei pui kum thina, twna kaniw ha, ai thu ta lui lou ngam na, nung ta evening duty rui, thu an kena tuang operation thi tei, first case khou nai the kazanc the OT list khou patlou ngam thina. Kummei ganv khou e twna, kena lui lou ngam na ta thi ta, kum ganv khou, kum ru kai hei zang pon suang the. Kum kha aniu kum swna, kum swna, kum ta the, gay the, kum khe twna ni. Sa khe aniu ha masei ta kalou de, masei thei ni bam ta kum katu lam ni sa na si. Kumna doctor ai kan experience sw tuang ni, GI surgery khou ni bam lou e tu khou padeih nang kha kum ganv ta. Doctor gaymei nai, doctor simei nai da di na si. Aniu, khou twna gay the tu twna, kum katu lam rap tu numei na ni. Kummei ganv khou, aniu hei kum ta kan the twmei ganv ta khou tangmei ha, bu nai bu thumh bam de. Kamei kan tension nai bam thina, patient di khou thu ni. Kamei hei kaling thu rang kha khang sw tuang ni na si. Left kuli suang guang tuang e ki kaling khou, phaumei kanai ta twna ni. Doctor hei ta khou secondary de hei ta compulsory sw rei khou sa e twna ni. Kummei ganv khou, kakhang kan paklou ta the, hei zumei na the, patient the, GB Pant khou bammei the, the ta bammei guay ni. Makhai na the, makhai na kariuna phone swna the, kha khat ta conference call ni sw the, doctor kum tho, kum tho, kum tho, twna makhai na kum swna ni. Than tamei ganv khou ai ni purposely uniform tina hei atuang real sister di the twna ai kan pak ta tuang di the de. Kummei ganv khou hei, kakhang hei doctor hei, ai na ni kahawmei doctor khat nai na ni, Kerala mei doctor Sumot Kurian twna, kamei ni Christian mei de. Kumna hei pu ta sau riu kamei khou kachap chamei thu pediatrician de ke ai rui sa na. Kamei ta 43 years de ka sir kamei ta kum zan na dai ke no problem kata pediatric kha kum zalou de katuang kum case ta handle sw de na ni pediatric tuang doctor rui tu bammei na. Kum swmei ganv kha katuang ta ni aniu rui ning ho open heart surgery sw puni twna ni CABG kum puni tiki kamei ni ASD closure na sw nei loi loi na luai kan hina. Angiography kumna kha swna ni kumna kamei kan discharge sw dai tau kha no problem di he. Kumna ryanrana kummei ganv kha aniu at least doctor ta hei gay e hei si e twmei na si aniu kan than duanglou khou la di da. Aniu ganv kha guang pang ni emergency khou guang tuang he kaniw kan aniu ta lwmna guang tuang he kumna aniu nurse khou bammei guay kha la khatna sw ni tei aniu khang tiilouna bammei taanv hei. Kazauhmei pang ra sa up to kawan se se khou nang sa rap mani. Aniu khou Christian mei tuang khou kum sa ta ping tina aniu kumna ro bam ni. Ara sa na. Tham tham tu kawan ni hamei kanai na khou tu kawan na la khat tu khut bana sa dai ga. Ko sa ra ta nei nei. Ko sa ra mani. Kumna kawan thu par me he sa ne. Kumna aniu ra kum tan si la de kaniw kum sa ra mi nan si kumna kaniw ta si kumna kaniw Hindu mei ting ni. Kumna kan kalum ra kum sw re aniu kan sam ra de. Doctor ni masai, nurse ni masai ni, nang ni masai kum tuang de, kum sa ra ra tina. Kaniw kan pai na ni lo ham ni ganv na kumna, kum se pang ho, kum sa ra tina. Hei sister ta ho si lang a la so zi e, twmei zau ta mai ni. Kumna ganv khou mei khang kabiu khang tina, aniu khang rau ra tiiloumei tuang de, hei aniu ra thuay na, ani la so thuay mei e ni, la tuang problem nai e na. Government school khou na ku thau the ta song te tin sen kaganv lou kum the. Kumna ai na. Kaniw ke kum salou ta de, na hei taanv ta mei ta tiilam lammei ta aniu taanv sina taanv khou Ravguangc ra aniu guang suaihiam loumei tuang de, aniu phay duan aniu tiiloumei guay hei ni. Ang khat ta simrui sw khang nang khang assign swlou the, nang khat ta taanv chui o, nang sw salou ni e ti ta. Kumna aniu khou aniu Rongmei number one sei bammei ho, aniu first khou, first, some privilege ni, aniu Rongmei ta khou, kum tang ta North East mei bang ta ni khou ni. Na tuang number ni mak gayna lou lou o. Ai kha tau ni Rongmei medicine khou bam de tiki khou cardiac tuang ni, aniu tuang khou a main ni GB Pant Hospital khou a cardiology the, neurology the, kumna gastro hei a main khou zeu na doctor kan gaymei. Kumna doctor hei sw gaymei pang ta Max rui diu gan the. Hospital khou gaymei bi Chapur ni ni kum liu ta kan ni na. Hei ni kaniw business khat de na si ni. Kumna aniu thu doctor gaymei ta kan the, aniu kabam dumei khang thu peyna kabiu na. Khou thu free khou rou zek the ni, kaniw thu government, private ta kan ni ta kaniw thu. Tau la kiu ni tuang hospital khou la khat ti hei ta kaniw la ru di na si, ta lou ti ni kum dim khou kaniw kan ta tuang ni na ni. Na mak gayna tuang khu e, kumna sa e, ai rui ni mi sang ai rui kau mei masai tuang junior nunc bang guang ta mak ge khou a. Hei khang ta peyna khang kabiu ha ge ni. Kumna na khat khou kummei tuang na ta aniu khat khat ta phone tin ha bam de, kummei ni pu na ta phone sw na khat khat ta. Khoi khoi ta khou kum ta ni khat khat ta cooperate sw na phone na ni ta. Hala kum salouna luai ka the thun khou. Sa sa na ke, patit na, dui mo na salou ke. Peyna ni sa thay thuai mak ge ni, atuang experience katit na salou na ni. Delhi khou hei ai tina 2007 khou gang tangclou the ni. First khou, RIMS khou 2002, 2000 khou training luaina hei, Kolkata khou 2004 khou ai tang the. Kolkata khou 2.5 year bamlou tu e, Birla Hospital khou. Mei tang 2007 khou ai Delhi khou gang dat the. Kumna Max Hospital khou tei taanv khang twna resume tiilou kan e. Kumna Delhi khou 2007 khou tangmei tang khou ai Max khou resume tiumei tang khou ta khatna de ai khwanloumei job khang ni, job khang khwanloumei ta khatna de kumna, hei khat ai Max khou tanmei ganv khou tei, line sang hakna dungc bam na, Zomei nunc thaymei, Kerala nunc thaymei, line sarinmei tuang ram sang de. Kumna kumna zauc khatlouna ke kum HR khou direct gut thena, gutna HR khou tei ai sa thena ai resume tiiloumei, date hei sw kum tiilou tuang e. Kumna ai ke kum taanv zauc tuang e sa tei HR khou bam khou tei kamei hei Bengali mei za rina, Kolkata mei za rina, kamei hei ai Kolkata khou bammei samei, atuang resume rui zaucna thay thena ni, BM Birla khou bammei sa tuangmei ai tei lani thena ngui thena ni. Kumna, okay, just be there, I'll call you inside sa thena. Kana ma pat la Regina sa thena ni, gut the ai hei. Makai ram dungc peng sang bammei nunc tei zauc ha ngammei ni. Bammei nunc tei kauna, kauna gangmei pui ta kaw lou ka the twna. Kumna kana nursing superintendent na bammei dungc samna kum interview la thena ni. Nang lat zu thay bo sana hei. Lat tu ai tau thay de, Bengali lat ni thay de, it's like my mother tongue sa ta ni. Ruangmei lat, English lat, Nepali mei lat, Hindi lat, hei ngam de sa twna. Kanei ni ai tei ngui khe, ngui khe thau. Hei tu patient ta deal sw sui na, nimei rui khwan the twna ni. Nai, kum swna, tuang hei tu jokes ma de khat na di da. Tuang confident level tu. Kumna gut the, ai maths tuang gut the. Kumna taanc thau the, taanc hei. Kumna struggling period hei, pi niang na sa kumna struggling period hei, mpeyna face sw the nu ke ni. Kum taanv zin, taanc taanc ta ni thau tuang thi da, ryanra nang, ryanra nang na private hospital taanv ni lu. Kumna ama tei ni ai phone sw the, ama ai ryanra hak the, ai taanc taanc ni the nursing hei. Ai phey ni dak thay de, phey ngau phey, phey ngu phey. Ai dak ro du mei kam de zuan ngam na ai kum dak thau da man the twna. Phey dak na rui guay mei na kum taanc du, ryanra na, life is not a bed of roses ni. Kumna, kum ryanra na kum sw dang rui nang kum long lasting sw ni sana ai kum khang kai na ni kum kai ram ni khang na bammei ram the twna ni kum khang kai, kum kai kai. Khou sa khang bam tuang. Kumna asei tuang main purpose, akai tuang get together tuang main purpose hei thu, ai sa nimei thu anu guay hei different hospitals, private hospital, government hospitals ni, anu guay collaborate sw khou main purpose asei sw program hei hei di na ai sa nimei thu. Anu guay help swna khou, anu guay group create ni sw the, WhatsApp khou active bam khou, asei tuang program na swna, luisinna kai kum tatna kum ignore swna na nge active sw khou, tingkum pum, anu guay get together sw khou, ni, hei tuang ai tu sa ni, hei mpeyna active sw khou, kumna anu guay help swmei tuang thiak hei ni, patient hei gangmei ganv khou, ni pu thui thaymei, anywhere else gangmei ganv khou taw, theilu na rui na sa kumna kaphey si pu ngamna tu bammei tu, ai mpeyna zianlou e mei madam tu pregnancy madam tu mei whole day kamei ta kati ni zauc tuang lou thi ni. Kumna ai sa nimei khat na nai hospital khou tat tatmei ganv khou anu guay, staff nunc na katan timing nai na 8 AM to 2 PM, 2 PM to 8 PM, 8 PM to 8 AM mei hei rotational help sw khou. Apui nei la re, suppose, Monica kanei morning ta ti sa khou 8 AM to 2 PM ni. Suppose ai 2 PM to 8 PM ta thina. Kanei ni zam timing khou kanei ni help sw tu thu. Atuang timing khou ai help swmei the. For example, Suaihiam Liu Pan rui 8 PM to 8 AM nai bam the kamei help swmei the. Mei hei rotational help samei tu ai sa explain swlou ni e. It's a rotational help ni. Let's practice this. Maansei ganv khat na ru khou tu. Maansei ganv khat na ru khou puarit di tu thu, mpeyna charinmei tuang puarit di nai tu. Kaikhun ni manage sw ni, na nunc tu ni manage sw ni. Kum di thu, thau thau taw duty ta bo sam tei, let's find out. Ni, mei thay lana, anu guay kum help sw khou twna ning ni ai thu, mei ha. Ganv khat na ta swmei tei ni, hei tei gaymei de, kumna anu guay. Suppose RML khou contact gang ni tu, pi ni la ai, Monica, Suaihiam Liu Pan, anu gam badai khou, anu contact sw nai na, pi nang tabui duty cho, ai hei duty the, o, kum tei mei patient bam o, tu mei swrau thu ta the. Suppose, api nei la rui na morning duty sw nganvna kamei help sw nai swlou lana, ai evening gam da khou tu, ai rui na katuang, taanv liaploumei ta ai help kum swlou ta the, anu kum sw nai ni ni hei tu kumna. Baihbaihmei tuang hospital khou bammei nunc ke AIIMS thay ma, Safdarjung thay ma, baihbaihmei private tuang hospital nunc ke kum help swna khou mei tuang, kara pledge la kummei tu. Mei tei khang tu rui na, anu guay kum help swna khou na sa ni e. Kumna Manipur thu rui gangmei ganv khou, patients nunc gangmei ganv khou ni, there are two types of patients de. Government hospital khou ta ni samei nai, private khou ta ni samei nai, ni MLA minister nunc tu sa sinmei nunc thu private khou ta ni sa rap thena. Kumna leina tu thagang rey thu, si sang thagang rey thu sa tei leina tu identify swmei tang khou, mei hei theilu na, na zam ILBS khou ta du gangmei the, contest kum swna thina ni. Suppose leina thei layna, o, mei leina hei, Indrani na dang du gam the mei la, mei leina kum sw tuang ni de sana. Kum contact swmei na anu masian e, kum cooperation nai. Kumna theilu na nara na suffer swmei, sanu swnu mak ge. Na tuang, ILBS hospital khou ta thau thau bam bo samei tei anu sai tu list, lam, na, list down sw kani di the. Kumna, khat le khat ta kum khana khou theilu na ru khou ni gang nuhmei. Example le sa bammei ni. Hei ti kan sa ni e, patient tuang types tei ni. Kumna patient gangmei ganv khou, gang mak khou rui sina context gang how the. Kumna nurse nunc guay azu how dungc bammei nunc ni, kadau ni khalou khang tei patient nunc guay ta. Kumna kai bara rui phumei rui, zing, anu property dealer ni bai the. Kai bara ni mei ni phu gang the. Kumna akai phu rui twna, nai ni scooty khou dungc na, pura guay the kilo kari ashram ni kai bara ni hei phiat phu thena. Suppose AIIMS khou dau ta, the, kilo kari khou bam kahang ni example tu. Location tiki zauh pui ta tu. Burari khou theina mei bammei kakai relatives ha se. Burari tu du rang ding e. Kummei tuang property dealer tuang mentality ni gang da tina. Anu hei, different, anu tuang role hei, nai di na. Kummei tuang ni, property dealer tuang context na tina. Is इसका घर इतना है तो आपका घर इतना क्यों है twna ni. Hei kummei tuang deal si peyna sw thina. Manipur rui sarang da numei kandih khou hok hingmei kai bara purou sa da. Kandih khou hok hingmei kai bara purou da puni na di bam lou da the mei khou mei khian pu size khou ta. Treatment hei takai the, treatment hei takai takai na improvement tu na ki bam sa ki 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 thei kaning som pana network phangmei sa zeng sa za ni. Au kum de tu lising lu timei kai nai de dui sa de. Lai lu bam da ka the. Tolerate sw da ka the. Khan ma khan ni na nu tuang role nunc hei tau tuang bammei pang khou property dealer ni ki dau nai da ka the. Kumna aniu da khou tau rotational health ni luai ka the tau. Patient gammei tuang tei kina serious problem ni nai e, not so serious problem ni nai ni patient nunc tuang thiak hei. Katum quick response loumei peyna darkar e aniu tuang lun khou ni thanmei ganv khou. Kumna kina example khat ai sa da ni mi ruina, hospital khou ni aniu guay college nunc pang khou ni peyna zianna na, kaniw tuang confidence build swna gayna interaction swna bammei ni darkar ta hak de. Samei thu, aniu ruina suti naina kai bammei ganv khou aniu tuang patient nunc katei sw bam ga apum bam si nai phone sw swna mei tu kum swlou o, mei khang tei ticket laalou o, akai mansei nunc tu gang puni, atuang relative tu gang puni sana kum swna ken ticket laalou nu de, neirin ta zing na sin ken serious, not so serious patient nunc ti ni. Aniu tan masin nu de sa ba example de, ticket khou tu OPD number nai ngam di na, OPD number tei zauc lana kum zauc tuang kanu kum tatna zauc kani di na, serious ai bam khwan ta aniu kaphian na da khang nu thira ni. Kumna health level hei makhan makhan ni la, different different stages of health nai kani. Kumna example swna patient khat ni suppose gangmei ganv khou hei, akai tuang Manipur tuang patient hei gangmei ganv khou, just in once in a year gangmei ganv ti nai na, gangmei ganv khou tei bed mak e sarapmei ganv ni nai, doctor nunc hei bed mak e samei ganv khou ai corner khou doctor ta kaw na, आप क्या बोल रहे हैं? मेरे इज्जत का सवाल है। मेरे इज्जत का सवाल है, मैं दिलवा दूंगा। मणिपुर का पेशेंट साल में एक ही बार आते हैं, आप बेड नहीं है कैसे बोल सकते हैं? मेरे इज्जत का सवाल है, एक बेड दे दो मुझे। Sa na, chi Albina pu tu, Albina chi Nikon khou Albina kapu tei ni wheelchair khou gam ni na ai tu ngak thina, kum gam tu nang thau tei sana na contact swna zauc kai tuang se, X-ray department khou gam ni karamei nunc hei ta ti zauc tuang sana. Tau hei Kolkata mei pu tei ni bed number 12 tei khali sw ngam de kai tu bed tiilou dat thina. Kum swmei tuang ni nai na, akai lat samei tuang thiak ni, kanu tuang, kummei tuang convincing power kum nai pi tai sa pi di ta. Kumna patient tuang matang khou tu hei kum salou ni the. Aniu guay help kum swna khou, kumna akai tuang asei tuang program bai sa ni bra, aniu tuang junior ni azu sw gang e, Manipur three ni, kumna senior ni bam e, junior ni bam e, aniu tuang job tuang matang khou any vacancy, government tuang vacancy naimei tu khou hak khou, kumna kanu ta ti hei exam hei ti tha khang ni sw khou, job tuang facilities exam ti ti thay khou thay mana bammei ke nai, kumna exam tha ta khang sw thay mana bammei ke nai na ni sw sw. Kumna Manipur three na gang nimei ke nai de, bammei bam makna bammei ke nai. Kumna job vacancy any patmei ganv khou suppose ai tu church khou tei pat dalou o, vacancy nai e, du gutlou o, akai khou at least masei gam gay gam thumuk si san pan de, tiziplou pan de, at least 1 week si ti bam pan de, ti gutlou samei sin nai di na ni, kum thu ta kei guang tu kum announce lou sa na ni, kum si gutmei kan kha se. Kumna, kai kazang thumei nunc, atu zuangmei nunc thaymei nunc tu bag dang, bag dang phungna gang ni na pui pu re. Adi, lungning tha nimei tuang, exam tha nimei tuang, government job tha nimei tuang swn di ni. Akai rammei nurse nunc tu Manipur tu kum cham guayna free bammei ke nai na zu zu. Hei tei kum sa ni encourage swna khou, tang salou ni na. Kai tuang, Ruangmei tuang hei nurses get together asei hei sw bammei, it's a dream come true di ni. Kumna hei kum long lasting oina bam khou, aniu guay khat khat ta cooperation sw khou, kumna group left out swna ta kamei nunc tei ni, kum pa ta khang explain swlou o, gut danu khang thiamlou o, thau thau nunc tu samei tei, let's note down the phone number, thau thau group left sw khou bo samei tei, let's try to find out. Tukum tukummei church rui so samei tei pastor nunc ni thing on sin na ta cham sei ro, ni, cham sei ro. Ang tuang ni, tak tuang ni, thay dam mak khe. Mei tei kum salou ni e. Kum salou na guay. Senior nunc na so kazam zam experience sa ru ngam the. Kumna pat sin na kati na tham de ni hei dek tina sw khou, bung saimei thu, Mizoram mei kan, even Churachandpur mei kan guay tu khou, khat khat ta, si leilamei samei. Mpeyna helping hand kapan ni na, akai tu tina, si leilamei ke zaumei na ni. Chingna tu zam bammei kan, wakhan tungan mei ma. Bammei area na the ti tu, lai Silchar na tu bammei, Jiri na tu bammei, Rongmei, Imphal bammei. Kati tina wakhan tu direction na ni. Kum bam ni an guayna tu Imphal bam na taimei re, kati na link nai na taimei theng sw samei ke sa ti ni. Bai kum si tu kai means like Tupul khou bammei e, Tamenglong khou bammei e, Khoupum bammei sam thei kummei ti ni category sw mar ke akai, min Rongmei samei ti ni identity hei ta oneness sw ke helping sw guay de hei ta sa ni na de tu. But ai na hoi azam experience tu ai Ranchi khou cham gang e ni. Ranchi khou sam ta ai guay Manipur khou ta movie zauc television khou sa ka Hindi tu. Means action le lam le tu thay ke sa panammei ti ni. Khou Ranchi talei makang tu, Bihari mei zam Hindi tu, Bhojpuri kummei mix up sw ke ni, village zam Hindi ta cham gang ni na ta loose motion khou samei ke paikhana sai na ti, okay, kum, hei kum sa ke hei ta learn swna ai kum Simla khou pass out swna Simla khou, an guay tu mission tu cham gang na the 3 years bond service kan ti na, tei Simla tang na Delhi 2005 khou gang kang khou. Ai, apamei nunc na sai na zam Hindi thu, Bihari mei zam sai na, Bihari Hindi sai na sai na, ni kum khang kang ta ai ke practice sw taw ta pai ta smooth swna sw the taw ta patient nunc ke, like, relative mei lam nunc akai ta kum katina zauc ta na de na Nepali rui samei ti ni akai ta defeat sw ngam tina kum doctor rui akai chu the pai na. I just think auto ta, uncle nunc pa gay te nang tu bai te Hindi learn sw de kum sa de taw ta Hindi ta smooth swna sa ngam tina ti. Kan rui zauc na doctor nunc lam nunc ke sister zam Hindi tu sa chui hei cho taw present tu nuai hei kum sai na ni. Kum se ai ta notice ku de nang guay kumna thu ai compete sw ngam mi ni. Kum se ta nang guay zam, guay sa ta second language, nai ting cho. Batring kia ya chipkali yau. Tabui tabui sam ting ni second language ai nunc pa thai ngam de taw tu nang guay na ni. Kum secret language nunc ta nang guay ke taw tu fight sw ngam de nang guay discriminate achu tha sw ngam se ni. But भगवान ने तो सबको knowledge दिया, आप लोग को दो, तीन चार आंखों नहीं दिया, brain भी दो नहीं दिया, हम लोग भी सब कुछ, सबको knowledge है, हाँ, kum sa tu ni kum kang the, bui sam tu tan tan ni ke kai notice mei tu sincere swna mpeyna tan ding cho hei ta, mpeyna, acceptance swna patient relative thay ma doctor, even senior doctor, even admin khou rui si kum notice mei tu mpeyna credit phang de, sincere swna tan chui hak de. Compare to, mainland North Indian kanuai tu kamchor di na gay thu. Kata kum continue sw tu ai na sa nimei thu unity nai khou, na area wise khou categorize nang e. Akai taw Manipur sa issue patmei tang thu. Kuki, Manipur sa pau thaymei na tazumei nunc khou mainland bam ma. Thokai tu phey cha, thokai tu phey sa, nang guay Nepali mei chau sar rui na si, nang guay Nepali mei na me, North East samei thaymei ta, nang guay geography khou cham gang ma ta. Map ta kum India map se corner khou nai ka tuang hei ta, Mizoram, Nagaland hei Manipur samei, nang guay kum samei. Oh, hei tu lawyer student nunc khou sai na, hei tu IAS officer nunc na cham khou ni, हम लोग को जरूरत नहीं है, kum sai na, क्यों जरूरत नहीं, आप law कैसे fight करेगा, आपका geography ठीक नहीं तो है, kum sai na ni. Kum sana rei, kum hei, kum sana na, akai ke means like community nai na khou hei, tena khat khat ta ke ni junior nunc lam nunc ke discriminate, इधर उधर, even metro station khou phou, prank sw na si metro khou counter bam nunc phou, ai ta, ai kum kang ganv khou junior khat na ticket lamei kang khou, 200 token na nang kamei na prank sw de. Ye to 500 ka ticket first pe chai, ai na kum help rui na ni, like first time kang nunc thu, kan guay thu, kabang si thaymei ding cho. Not only nurse, akai chang dui khou ke khat khat ta help sw khou. Even, like, not wrong, na mei North East mei kam ta. Hei ta sa ni na de, kum unity nai khou means like, ching jang samei tei ni kum sw nang e, like, as a Rongmei, like, we will have a, I mean, like, unity. Kum ke taw hei Manipur zam problem patmei tei thu, nang guay hei, Kuki ni, Meitei chau sai kan ta, an guay ta hei ta, nam ke, Naga di samei, Naga samei, Nagaland na tu link naimei tei ni hei tei, whole Manipur zam ching kam hei, an guay zam Naga zam lam mei, an guay ke mpeyna dai. Okay, thank you. Kaganv ni tana bam the. Next year rui na morning rui na aniu organize sw tu ra khou. Kumna aniu senior nunc rui na experience experience gang khou sa de thei ta, kaguayna sukmei rana the. Every nurses hei journey from the day of day one, aniu nurse tang khou rap ruina, aniu tuang life journey ha, katuang experience ha cham ngam tuang de, ryanra ngam tuang de, kumna aniu hei ta close sw the. Tau api rui sa kumna, kai ruangmei ha, lungning thiam e, ai sa nimei thu. Tangkhul apamei ai Tangkhulmei pui rui sa ne, ai, Ruangmei guay di lik pi ki tan le sa na, lik ni likmei the, kum da rui ke, lungning ni thiam the ni, kumna, atau hei form sw bam ruina, lungning dai pa khou, kakhat ta khalou khou, kheng thaylou khou, kumna, aniu tuang junior, ai ni junior di e, tau, aniu hu khou sa kamei nunc thu, api kumna nunc thu government job ni phang the, ai ni government job phang mak ge, but I'm still trying to get government job ni, thow cho government job phang zimei, makaina phang ni de, kumna, katow cha tu makna phang mak tuang de, kumna ai ni exam tina taw bo da de, Manipur rai, kumna taw sa kumna, makaina group khou active sw khou, exam tha khou, abroad ta ro, UK ta ro, Canada ta ro, aniu tu thu guidelines tiiloumei makna, atau age ta kum 17, 18 years ta kum de. Kumna atuang junior nunc, ai ni junior de, kumna makaina karam tanna aniu ke government ha zan kan thu, suai muna phang khou sa ma karam khou. Kumna asei gangmei nunc khang tini ai message tiilou ni e. Tau aniu khang camera hei ha, YouTube khou tat pun de, kumna kaniw ni sei kum kazauhmei nunc ha next year khou, hamhmei sa tei group khou add sw dat lage, makaina next year khou organize sw suina makaina sw khou twna, api athre karian ni the. Kumna, experience lam tu sa lak khe, makaina tuang nursing tuang experience ta makaina cham ngam tuang the. Kumna, information khat tithaylou nimei ruina, aniu tuang nurse group khou bammei, Thai Sinliu samei kapu ha, zimang tu rui mak ka the, kumna kamei ha mei tuang program khou tang ni sini na ngam mak khe, kumna kamei kai ta ni sini, tat ngam mak khe, sam tu financial problem ni nai ngam khwan the, kumna kamei sei ni gang mak khe, kumna, atuang tuang pastor zina kamei, closing prayer kalum ganv ruina, kakai family kani kalum tow thu, kumna hei information makaina khou tiilou ni the, kumna kakai pei khou ta ni, hei tuang kazauh mak sini next year khou ram the kamei ni active swna bam da kadu khang ni, kumna, pastor ni kakai pei khang ni kalum lou. Kumna tau thu, aniu tuang luaimei nganv na gang the, vote of thanks, aniu tuang kamuk tuang, thuan kuloumei hei ta, Regina Gangmei, aniu tuang General Secretary Rongmei Nurses Delhi, Nursing Officer, Doctor RML Hospital khou taanv bammei e. Kumna last khou ai lat khatna sa ni, ai ting ta taw tu tuang khe na. Api Regina hei, api Regina hei, mpeyna active sw e. Baihmei ni active sw ngam di tu, makaina active sw ngam di tiki. Mei active nurses 140 lungc khou kamei hei top top mei na. Kamei hei Rajdhani ni se. Top top mei hei ni kai ni se. Ai sa nga ke, zip mi ne kamei ha 1 AM, 2 AM khou message tha bam di na. Khou rau khou ai hei ni arana se nga ke na. Voice message ta bui tek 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 group khat khou group khat khou aniu ha group kathumh padeih na. Committee nai the, Rongmei nai the, cooking group nai the, tabui tabui nai the, tek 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 mei sw bam ha. Akaipu rui se katuang, kamei ta how bu rui akaipu rui, mei Regina samei ai zauc ni ti e. Kakhwan ta kinga hak ti na, kakhwan ni kinga rau kha ai sa ti rui, Regina kaipu rui sw kum sa ti. Ai tu kum famous swmei tuang the. Kakai pei ne, sam tu, mpeyna proactive sw bammei ha, ai mpeyna appreciate sw e, kumna, aniu ai ni lei tang ngam mak ge, lei tang makmei tu, kum sw khang karam khou ni, tau aniu junior nunc, gangmei ni, group khou how bam nung de, Regina sw bammei ta, hei ta mak gayna lei kaluai khou samei. Heina tiilou de, kamei vote of thanks sa de, kamei karana sa pla khe na. Heina salou ni de, kumna, api Regina, kadan manga ka tu vote of thanks. Vote of thanks sa mak khou la kan khatna salou ni. Ningthui nang rui na ai ta tu mpeyna kakatlou ka the tiki. Behind every successful woman, there is a man, samei tu. Kaipu tu. Kaipu bammei tei tina hai ni si sw. Kamei na kamei kapang rui the ai sa. Pou Meingamlung kai, pastor kai ni treatment khang gang e, Linnai Baptist Church tuang pastor de, Pou Meingamlung samei hei. Kaipui ni, kana tanapui ni eye operation khang ganv tuang ni AIIMS khou successful guay the. Makai ni bamna ai ni nungai hak bam tuang the, kakai rui ni. Zaeng thumh khou kanam kanung khou kai kamei hei. Mora kasing ba kai bam mi si nai ngam. Kana pi ni na kanung ni Srinivas pi khou bammei guay ni gang thu ganglou de, tiki duty swmei rana thina khan khan de na. Kumna, behind every successful women there is a man samei khou ni, kaipu di the, kumna pastor kai tini kin the. Aruina Srinivas Pri team, mei guayna tini credit kum tiilou ni de. Reyliangmei khou ai Ravguangc ta daina thuanc ku ni e, kakum kaganv timei namei khatni kabam gayna tiilouna Rongmei Nurses Delhi NCR tuang first get together bam kailou the ni. Kanei swmei khou chakhwang champouh swmei Pou Lucas L Kamsuan, Joint Secretary, Department of Public Enterprises, Ministry of Finance, Government of India. Kaganv tin kamei kaganv kai palouna kum gangloumei khang ta daina thuanc ku e, nakang kagaymei ni salou the, nurse all rounder de samei tei sum hak ding e, kumna nurse nunc hei multitasking de, kumna thaylouna salou bammei khang ta ni daina thuanc ku e. Kumna, kathumh swmei khou guest of honour, Pou Levi Thaymei, Chairman Rongmei Phom Delhi RPD, kumna tuang designation Assistant General Manager, ATM, Airport Authority of India. Kamei tei ni daina thuanc ku e, gangloumei khang ta Ravguangc rui ni suaihiam tumei swlou kan diu. Kumna, katang khou special invitees guay hei serial number 1 khou 6 e. Number 1 khou, Reverend Doctor Kamthui Panmei, Pastor BCD, kamei ruina opening prayer laaloumei khang ta daina thuanc ku e. Kumna kanei swmei khou Pastor Juda Pamei, RCFD, kamei rui ni closing prayer taw salou puni the. Kumna mei ru ta khou Pastor Juda ruina sevan tuang kamung khang hei sound system kamei ruina executive members nunc ta discussion sw lana church khou kamei ruina katuang persuading power, convincing power hei peyna nai kazat re sound system hei niw khang free khang ni swlou the. Tuang power hei na swlou thay e. Sa ni khat si laalou mak khe, zianmei zaeng ruina. Kumna, mathangc khou, Pou Gaynilung Panmei, Deputy Legislative Council, Ministry of Law and Justice, Government of India, kamei tei ni kawlou bammei hei peyna meaningful nai, nai ka the, ningthui rui ni salou kan the. Kumna, kaganv kai paloumei khang ta daina thuanc ku e. Kumna Doctor Lily Gangmei, CMO, Central Leprosy Division, Nirman Bhavan, New Delhi. Ganglou bammei khang ta daina thuanc ku e, tin kamei meeting azuh nai si ryanra sina kum gangloumei khang tei ni Ravguangc rui ni suaihiam bammei sw kan diu. Doctor Mezilung Daihmei, attending consultant, Medanta Kidney Urology Institute. Doctor Mezilung, ai ni Medanta khou bamlou e. It's a 7-star hospital. Kumna, thank you so much. Gangloumei zaeng rui ni, nangniw guay zumei ni tini Ravguangc rui suaihiamloumei sw kan diu. Kumna program design swloumei Pou Huayneyguang Rongmei. Pou Huayneyguang Rongmei. Nang tini daina thuanc ku e, Pou Huayneyguang Rongmei dang malak tina salou ni e. Kamei kataanv tin hak sina. Ai ruina phone swmei ganv, sinthaumei ganv nai, sinthaumei ganv nai ni message thalou e. Kumna nian mai tei thu ai pakhat le kanow, katuang girlfriend ruina agay puni ni twna. Agay puni ni, nian mai tei message tha rui thu girlfriend kalum pu mak pung e sana ni. Kumna ai ni zauc zaucna thu sw bam tuang di de. Kumna kamei hei tin hak sin katuang assignment naina exam naina peyna taanv tin hak sin kamei rui kasiamhlou guang khwan e aniw tuang program drafting hei. Kumna ai rui type sw swna kamei tei message thalou e. First khou thu type sw mak ge, kamei ni ryanra mai za rui type swna tha gang o sana. Type sw swna kamei tei thalou guang khwan e. Kumna kamei hei copy paste sw da, edit sw da, mei tei easy ti guay mai za rui ti tina ni. Kumna kaganv kei ta thu la kanina mei swmei hei process hei bu khat duai thu la ka de. Kumna bam bammei guay hu list down sw kummei kazanc guay hei kazanc ni than da, ai khat ta khat ta khwan sw da, surname ni than da, katuang designation ni than da, Doctor Lily tuang designation ni than da, ningthui ruina hapta kanei response ti mak ai sa. Ai ni frustration nai thina. Kumna Doctor Lily tuang number tha gang thu ai message tha kan ti sa da the. Ai ram khat taanv puni the twna nei khat zip kai ngammei na si. Kumna response gang rumei nunc khang ta ai matha tha sw ruina khat ta than ta khat ta than ta kumna kaganv thu kidau gu ka the, bu khat tu gay gu ka the sa the, mei successfully guayna program design sw kamei maansei azu azu tuang zanc nai e. Pet name Alice sa gaymei ganv nai, Alice hei khou natuang Aadhaar card khou naimei zanc ta salou o, please. Natuang surname salou o, natuang designation salou o. Kumna katana namei hei zumei na ta than e, azuak zam ta ni razuak luang sa ta, azuak sa ta, na khou kazanc siangmei ta salou o sa ta the. Kumna each and every one has every different stories ni. Kumna kaganv mpeyna gut kan e, than pang khou. Kumna huayney guang tini taanv tin hak sin kamei khou assignment azu azu phi bammei ganv khou ai ruina Nightingale tuang lam ta tu rou tina kamei hei taanv suina taanvna drafting swlou kan the. Kumna thuanc ku hei huayney guang, nang kummei ai clone sw pat ni e. Kai guangmei bang khou thu nang kummei ta extraordinary de. Natuang girlfriend ni kalun guayna sw de. Kumna banner and logo in charge Pou Colin Guanmei kamei thu gang mak khe ni. Kumna thaymei ruina katiu katiulou twna Colin Guanmei hei successfully banner ni kasiamhlou guang the, kamei banner ni kasiamhlou guang khwan the ni, logo ni kasiamhlou guang khwan the, aniu tuang logo hei kapi ru thu nai bammei ha. Sei laeng kum sin bammei tini kabaanc tini gamei baanc lui e twna aniu staff nunc ruina, ana samei ganv khou Colin ruina nangniw tumei nunc ni tatiat la ni sa. Mei tu panty khang nai the, decades and decades ni thuan kin kin zu zu nai kani the mei logo hei. Twna pui baanc sw swlou baba. Gamei baanc lui rak nai mu zauc ngam mak khe sa. Kum swna Colin tini ai direct ni message ni tha da the, phone sin thau khou nai sin thau mak khou na ai mi za gang thina thaymei nang sw khang tu nai nang saluan swna thu ai ni katuang magun ni thay mak ni, masei tuang quality ni thay mak nang sw khang tu huayney guang tu ai thay tu huayney guang tu ai mpeyna sw ka thena. Thaymei nang Colin ta nang sw kai thu sa thena. Kumna thaymei nang tini thuanc ku e. Dingthau rou khang mo thaymei. Kumna Colin ni gang mak khe. Thaymei na Colin tei phone azu azu swna kakai khou ni invite swna. Kumna successfully thu kum pang sw ka the mei banner and logo hei. Mei logo tuang hei aniu guay tau sales and marketing nak ta da kan the. Mei sales and mei logo hei aniu guay cup khou ni kasiamna zuanc gang ni the. Lulou gay o ni, lulou gay mak khe mei advertisement khat de, aniu tuang tau business tuang level khou ni gut dat the mei. Colin tuang maeng ni ai mi sian hakna ni lou ni the. Mei banner kasiamhloumei, logo kasiamhloumei long lasting dina thuan dau kin kin na zu nai kani dina. Kumna thuanc ku ha e, Colin Guanmei and thaymei. Mathangc khou media and sound system pou K Razuaklung Ruangmei ruina body builder kanei ni duang gang e, Khiam Chuzaenglung kanei ni ta kakhaeng gang khang sound system ha. Kumna thuanc ku hak ding e, karana ni khaeng gang mak khe twna. Kumna thuanc ku hak ding e, kanei ni ni twmei bam tuang cho. Bam ta, thuanc ku hak ding ni de, ana pou huayney guang Ruangmei kanu gam padeih ruina media and sound system hei aniu ruina gayna pang thuaklou kan the, thuanc ku hak ding e. Kumna syan ni kat si laa rou mak khe, zianmei zaeng ruina. Mathangc khou tuang ni kha gang ta nimei ni different level de. Aniu ruina, swnu nau nianmei ganv khou naba phian the tu puni, aniu rui zianna injection tei zianna karou kan de. Kumna catering team, catering team khou hei zan hei gay thi de. Kumna api neila tuang brother in law pou Panmei Asui tei gang ni tuang e tiki kamei gang mak khe. Gang pan de, gang pan de ta ganvna gang mak khe sa khou thu ai hei pura heart attack tuang condition gang thina. Katha swna. Kumna brother Asui tuang mak khou thu thow lim khang tha twna api neila ta than ganv achun sa da the. Machun ni sa ta, achun ni sa ta, tabui zanc hing sw tiki achun hei rou ta thu sa ta the. Kumna achun di the finally, achun pou, akaipu zanc ruina Gaychui Gangmei, kamei hei sole in charge se tei tuang in charge na mei ta the. Tei hei too many cooks spoil the food sa kumna ni. Ai kaniw guay tuang ganv suangmei tuang team create sw da thina. Nangniw pang khou tei tuang in charge khat nai mak nuh e, khat ni lou, khat ni lou, record nai pung de. Kumna kaniw hei coordination peyna darkar e. Pastor Juda ni tingsai tumei tu e kumna. Lai khat tingsai khat si lou nuhmei la tei ni karu nuhmei tei peyna hanchin hanchin sa e. Kumna Pou Naimei Guanmei, Pou Zangamlung Panmei, Pou Namzupou Guanmei, Pou Kimmei Kamei, Rice Department, Cooking Department, Monica, khatni Liu Christina Gangmei, Christina ni gay rap ding tu, Christina Gangmei hei David now the. Kumna mei nunc guay hei Cooking Department khou bam e, kaniw ta ti hei taw hei, taw hei na tini the ai thu, mak ni, mak tei tii pat ni the ai thu kanu ta ni, zianmei tuang kaipat kanu ta thuanc kumei la na sana hei ai pian ma cham thina si. Kumna mak khat kasiamh bam na kanu ti khang sa zam khou ta ni ti pum ningtow ningtowna zamlou diu. Kumna ta ti ha, kumna akai khou bammei hei Sylvia rui Languanglu, pau mei nung nung mei nunc guay ta the cooking team sang the. Mei nunc guay ta ti hei cup tii palou ni e. Cup tu. Ningthui, cup tu tii palou ni. Cooking team khou ganv khatna ganv cup tii palou ni kan. Cup tei khatna tiilou si kaba tei meaning na salou kanmei ai cup ta. Oh, hei zu na bag di tha. Akhatna tu hang pou ba. Hei meaning ta ai salou nina de. Aniu rui na suangclou bammei napganv hei. Napganv hei vegetables guay, gungzan thaymei, chicken thaymei, samganv tuang nam ina ni. Shopping hei taliang kanei kathumh ina kanu hei. Okhla Sabzi Mandi ta da, RK Puram ta da, Okhla Sabzi Mandi ta da, hanggai thuaymei twna. INA market ta da, gari thau lai lana, BMW de gang bammei ha. Thau gang bammei ha. Kumna kanu hei shopping ta the, kum tana successfully shopping luai the, kumna gamna, luaina suang palou bam the sei hei ni. Kumna nunc guay tu ta lana, aniu hei, tu gaymei na ganv tu, tu ta lana, twna nunc guay tini pau taro riu na ganv khou thang khou. Guay na. Mian police ni ai la gang rou bam de de. Mei tuang cup hei thank you twna salou bammei hei, bat pa hiu bammei hei, nungaimei tuang, neihlamei tuang nangniw na taanv hei ti rui na, na talou kamei tei Monica niw rim rim lam the. Cooking team nunc tei papa hu rou gay o mei guayna, please. Thank you twna papa hu bammei na hei hei nangniw guay ta thungc ku hak ding e, ryanramei zu nai sina. Monica ni pura iron lady doi, night duty luai namei sw kai bammei tha tha namei na. Nam hei KG tamlu pura la gang thi, KG tamlu tu gay rang e suang ngam nang e kasa kasa kum suang khou coordination nai khou sa twna ni. Mei cup hei papa hu na, thank you twna lou bammei mpeyna meaningful luai e, Helen nang ta mpeyna thungc ku hei, mpeyna hei hak e, mei kasiam pa bammei hei. Pastor kadim na na sa tu sa. Ni, achun rui contact swna, peichun sa tu sa. Hei tei rui contact swna na kasiam tuang ni sa discount ni kadaw tiilou e. Mei hei kum cooking team khou kum tii palou kan thi da. Kaw thu tiilou kan thi. Kai ro ro ni how da. Kai hero tirai dam the ni, ai success oi bammei kai hero pan kuri the. Behind every successful woman, there is a man. Thang khou, Asun Gangmei. Bam bammei kum la rou ni. Thang khou Achun Gangmei khang kum tiilou kham tu de. Kum the. Rebecca Kamei. Mathang khou azuh. Media and sound system azuh. La IT ni bang. Nai ni bang, khat na si. Mathang khou mei nei guang Ruangmei. Christina Gangmei. Christina Gangmei. Monica Timtut. Monica Zam Timtut. Monica. Christina Gangmei. Nap suakmei party nunc the. Nap suakmei quality zianmei nunc thena. Nap suakmei tuang quality nai samei nu pau sw ngam thena, anu hei CID pau ka kalana. Nap suakmei hei ni, suang ram, zakai ram, kat param nuhmei na, nap suang ta lana, kat masimlou dat puni, kathu tei ni, si sam tei kai, mei tang kan pa khang de, kummei tuang quality mei na zian ni na, Monica mei ne ne ho. Kumna, tingkum kin, kin kanei ni kumna ban suang na kum kai kani ni. Monica ni kummei tuang quality tha nai, hei na karun ni, lui ni, lui ni, rim na, tha kai karo. Monica. Hei tang khou ni, apoumei ngam nung, pastor pu tu ta how how mak khe, niw zaeng na kum tu ti kan the, ni. Catering team department na thu rui thu kum tau tu ti palou ngam the, kumna receptionist, Lu Suhiam Liu Panmei, Lu Kachalu KC, Lu Siamrui Gangmei, Lu PG Ningguangliu. Mei nunc ngam padeih ta thuanc ku khang ding e. Kaniw ngam padeih hei reception khou bam lana, meic guangmei guay tei, sangthuan riuloumei khang ta mpeyna daina thuanc ku e. Kaniw tuang kaniw rik rimmei katrui puni san ni kasa ni pakai rou kaza di thi sa. Kumna senior sisters, nurses nunc tini daina thuanc ku e, kaganv tin kamei, kai palouna gang loumei khang tei Lu Kungniang Pamei, Lu Teresa thu kamei thu gang mak khe, taanv tinna, Lu Neila Mary Alex, kaniw rui ni valuable advice azuh ni tikailou ka the, guidance ni azuh tiilou ka the, logo tuang madaeng ni salou ka the, kumna, aniu tuang theme ni salou ka the, kumna, thuanc ku khang ding e, kaniw rui ni kaganv kai palouna kum saloumei zaeng tei, Ravguangc rui ni daina thuanc kumei sw kan di o. Moderator Lu Ningthui Liu Kamei, Lu Indrani Riammei, kanei rui ni asei tuang program hei zay suina nthuihna takailou kan the. Thuanc ku hak the nanei tini, opening song Lu Helen Kamei and team, lan patmei lung khang tei kaniw rui na suanloumei tei ai ni kazauh the na. Ai na melodious na khwan sw gaymei khwan tei suan suina suanlou kan the, kabah ni gay hak ding e. Kandih khou immunity power kau liangmei khou lu suan suina suanmei nunc hei immunity power mpeyna kau e tu e. Kumna Jennifer Lopez kumna, Shakira kumna ai ni lu thu ni ti pum kathai kathai bam e. Mathangc khou hand washing team, Lu Regina Gangmei and team, baanv khiumei lam tei lam suina lam the, kumna katang thu ni kai thu ni ta da kang khou nangniw ni kum practice lou pung e, lung gay hak e. Kumna mathangc khou donors nunc pang khou ni donors ni charynmei ram gay the, ai pa palak khou gay nangna. Donors na sam tiimei ni nai e, ngari tiimei ni nai e, morok tiimei ni nai e, machu tiimei ni nai e, charynmei ram gay de, pisa tiimei ni nai e, pang kan sakti financially, physically kum tii patmei ni nai e, kazanc swna pa palak khou gay nangna ni. Kumna plan tiiloumei ni nai, song cover kasiamloumei nai, program tuang chairs, Monica tuang friends circle nunc kasa naimei nunc ni chairs la, tuang friend circles khou naimei nunc ni chairs kasa nina, mei nunc khang tini daina thuanc ku e. Kumna, thangc khou program committee convener Lu Neila Mary Alex ni, president, akai tuang Rongmei Nurses Delhi NCR tuang Function Secretary Lu Regina Gangmei, General Secretary, Finance Secretary Lu Indrani Riammei, Assistant Finance Lu Siamruai Gangmei, Assistant Finance ni dinglou khou khou thaymei tu khang. Mei ni syan khou daihmei thu sin na gang e sa. Lu Siamruai Gangmei ni niw guay zumei na ta, mpeyna daina thuanc ku e, kaganv kai palouna sei gangloumei zaeng khou na. Executive members, 14 numbers, aniu guay 14 ne, ataw tuang bammei pang khou executive members ni dau nai bam tini. Kumna hei zumna gangloumei khang ta daina thuanc ku e. And all the members of Rongmei Nurses Delhi NCR, gang ngam makmei, gang ngammei, hei zumna ganglou makmei khang ke, hei zumna ta ni, mathangc khou gang ngam makmei ni gang kadiu khang, aniu guay ni kum sachui salou khou, gangloumei khang ta ni daina thuanc ku e, zumna, meic guayna ta ni daina thuanc ku e sei. Thank you samei tuang la bam khou sa, sa suailou kummei, sa hianlou kummei nai ni khou ru. Kumna behind the scene, akai rui mit le how tow ngam makmei, kaniw rui tu taanv dai thu talou, ai rui na howlou makmei ni, aniu rui howlou makmei nai ken kum, Ravguangc rui tu howlou bam de, mei ta na lungning kabiu bam ra. Ravguangc rui hou suina howlou bam de na. Kumna, mathangc khou tu aniu guay kum, tingkum pum tu kum organize sw khou, mei salouna ai kum lusin kan the. Thuanc ku the, vote of thanks, Lu Regina Gangmei kamei ruina sasuina sa kei kan the, entertainment ni tiilou the ni. Kumna tau khou program hei luaimei swna closing song, There Shall Be Showers of Blessing. Meic guayna thow dingna swan chamlou khou ni. Dungna. Tingriu kum suaihiam riu kai ni, guan thangc tat khang riu ni ma. Guang guay le nzang guay ruc khou, riu chwn chwnna riu ni ma. Suaihiam riu kaimei, suaihiam ting ta kahaw e. Zauzian ting tu riu kai bam the, suaihiam phun kai khang guay e. Tingriu kum suaihiam riu kai ni, e kaipouc thi kailou o. Kaniw ta thi kaluatlou o, nang latryan thi thuilou o. Suaihiam riu kaimei, suaihiam ting ta kahaw e. Zauzian ting tu riu kai bam the, suaihiam phun kai khang guay e. Tingriu kum suaihiam riu kai ni, asei tingmik riu kai o. Ravguangc khou niw lunghlaic daw e, tau hei Jisu ta kaw e. Suaihiam riu kaimei, suaihiam ting ta kahaw e. Zauzian ting tu riu kai bam the, suaihiam phun kai khang guay e. Kumna closing prayer hei Pou Juda Pamei kamei ruina patna laalou thu. Gay the, aniu tigum kei the, aniu tuang duan hei lou khang lou khou. Tingsaengzaeng katik kahym gayna bammei, aniu ta damcloumei, aniu ta zianlouna bammei, Kaipouc Ravguangc ta aniu thuanc ku the. Tuang zauzian gaymei pa ruina asei hei tingmik gaymei, Delhi khou, Delhi khatni NCR khou bammei nurses guay ruina connect loumei tuang tingmik gaymei tingmik hei nang ruina aniu khou tingkum tangclou the, program khou luaimei na nang rui khaloumei tuang nang rui khou tingkum the. Aram Ruangmei zat ta ni, Nagaland khou rui, Assam khou rui, Manipur khou rui kasing kaina sa lou e. Khatni ram khou nau sw nuhmei guay ta zauh khou doctor gay azuh ni tiilou the ram khou khou. Thau tei sing bu dana nurse guay, kaniw rui tuang taanv thay tei, ta lana, meic rammei ta ni service swlou, kaniw khang ni sandui phang kaikhunc support swmei, tuang taanv duan gaymei azuh ni tiilou bam the. Hei, sei reymei swna kariumei tuang program hei kaniw ryanra lana, meic guay ta kham lana, katuang taanv gaymei taanv kalouna kaniw khang lat gaymei ni officer khou rui, khatni katuang tuang profession baihmei khou rui na, suggestion gaymei, advice gaymei ni tuang the. Tana bammei guay ni, gayna tan bam khou rui, bu hei, bu hei, tan khin kai tuang, tan bam khou rui, kaikhunc nana bammei nai e, kumna mi na bammei azuh ni nai e, kaniw tuang struggle akhat khat nai bam de. Kaibouc na rui meic guay ta kan guay ta, kaniw bammei bam khou rui khou, kaniw tuang tan bam hospital khou, tapat ta kummei ganv khou, kaniw tuang pum kaniw ryanra tei sw nai de. Nang pum tan tiilou, tan suina tan ngam khang, sian la tow khang na, tulop tu, tulop tu tow khang na, bammei kummei tiki, maansei khat ta khalou tuang tan ni the, twmei tei, kaniw lungning khou, bam na, kaniw tan suina tan, tan ngam khang swlou tho, pum gaymei tiilou tho, rari gaymei tiilou tho, twna bam sw the. Sei tuang mung hei taw sa kumna, ryanrana tingmik azuh, bu azuh hei kaniw arrange swna talou tuang the. Talou bammei guay aniu rui how tang bammei, aniu mik na how tang bammei guay kani nang rui silouna khalou tho, twna bam sw tuang the. Sei aniu reymei kariumei kumna tingkum kummei khou, bu duan tuang guangmei tuang tingkum azuh khou, bu azuh khou maansei azuh ni guang bam ni e. Taw tan bammei guay rui na saengzayloumei swna, guangmei azuh kani zaylou ngam khang sw, lungchapmei tiilou tu, khalou ngammei, kani ram khou lungmei zay rui na katuang tuang profession baihmei sini, sei kaniw tan bammei tuang hei maansei ta khalou tuang the, aram rong ta na, zat azuh ta kha bammei, kum tan gay la, zianmei, tei tiilou tu o, twna bam sw tuang the, sei tuang duan hei khou, luai ka nang kha, aniu sa suan ka lam, aniu khou, para gaymei na towmei, chanei gaymei towmei, azuh na towmei, tuang khou, khou tow ni, guang bammei guay ni na lana taw gay na ni the, nang bam sw tuang the, kumna aniu program rui kai bi ganv khou, hakchang ni kage nai zan na, tu zang kan zan na la bammei, tam thiumei, nang di ni guay ni tuang the. Tu zang kan tuang namban kani ni kari kara simei kari na tuang tho, kani tuang puan simei kari chemical tuang namban azuh nai bam khwan si nang sw thanlouna, siamlou ni khang. Nang na tiiloumei kani thungc ku the, tiipalou bammei kani thungc ku the, taloumei guay ni thungc ku the. Hei guay hei tu tang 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 na kamei, bammei bam ta na ni, mei kakhat na sini, kani nunmei tuang bam na tuang, bammei bam bam sra thui, kamei kamei bammei bam tangmei nganv na tuang tho. Hei kummei tuang kaganv gaymei khou, luai kana tuang kum, sei kaganv gay na tuang kum, guang na tuang tingkum khou ni, asei tamei kumna, hei khang suang sini maansei kum gay de rana. Gay na kariu ta ngam khang siam tho, sei kariuloumei kari tammei tuang makna, bu hei, bu hei mei khou, ta pat ta ngam khang, kadai swna nurses guay khang siam tho. Hei guay hei thuanc kuna, mathiu tuang phaan swna bam kuna, Kaipouc Jisu zanc khou thuanc kuna, Kaipouc Jisu zanc khou kai sw tu. Amen. Thuanc ku tei, closing prayer na. Pou Juda kamei rui na, loumei khang tei. Kumna meic guayna, taw thu nap ni da pat kum the, nap kan kasiamhlou bammei ni, tugayna kasiamhlou bammei ta maansei kaguayna tu cham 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 lou tat kho twmei zaenghuay mak tuang the. Kumna nap tu luai kani thei, tatlou gay mak khe. Aniu guay, nurses guay, tabui cho sai thei, hospital khou thu ryanramei kapmei sina ta riu e. Aniu tuang, aniu rana ta zianmei swna, at least zeng nei khat khou party na aniu Ruangmei, lu zam swanna, dance swna, mei tuang kaganv tei la samlou tat kho twna zaenghuay tithay tuang the.